បន្តទៅទៀតស្រីនាងឧបាសិកាស្រីនាងឧបាសិកាខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទជម្រាបសួរឆ្លងចូលឆ្នាំនៅភូមិខ្ញុំចំថ្ងៃសិលជាការពិតអ្នកកណ្ដពសុទ្ធបានសូត្រសមាទានរួចហើយហើយក៏តាំងចិត្តនឹងរសារួចហើយដែរប៉ុន្តែនៅពេលរៀបនឹងប្រគេនចង្ហាន់ត្រង់លោកអាចារ្យតែងតែនាំបរិស័ទសមាទានសិលនិច្ចសិលម្ដងទៀតអ្នកកណ្ដពសុទ្ធខ្លះគាត់ក៏សូត្រទៀតតែចំពោះខ្ញុំខ្ញុំគិតថាវាមិនត្រឹមត្រូវទេព្រោះយើងកាន់យកឧបោសថបែរជាមកសូត្រនិច្ចសិលវិញវាទៅជាត្រឡប់ត្រលិនព្រោះថាឧបោសថយើងបានកាន់យកហើយគឺមួយយប់មួយថ្ងៃអញ្ចឹងបើយើងមកសូត្រនិច្ចសិលវិញវាមិនត្រូវតើគំនិតខ្ញុំនេះខុសទេលោកគ្រូគួរបង្គួរសូមបំភ្លឺផងសូមអរគុណអាចថាត្រូវក៏បានអាចថាគួរយល់ដឹងបន្ថែមក៏បានប្រសិនបើយើងគ្រាន់តែធ្វើតាមទម្លាប់ពេលត្រូវសមាធិអបោសុទ្ធហ្នឹងក៏យើងសូត្រចឹងទៅអត់បានខ្វល់ខ្វាយពីអត្តន័យអីទេដល់ពេលគេសូត្រនិច្ចសិលក៏សូត្រតាមដែរទៅក៏មិនបានគិតអីដែរជាសូត្រតាមចឹងទៅអានឹងវាសិលត្រឡប់ត្រលិនមែនហើយប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ច្បាស់លាស់ថាថ្ងៃហ្នឹងជាថ្ងៃឧបោសថហ្នឹងហើយបានរសារឧបោសថហ្នឹងតាំងពីព្រឹកមកម្លេះដល់ពេលលោកអ៊ំចាគាត់នាំសមាទាននិច្ចសិលនាំអ្នកដែលមិនសូវចេះសូត្រទៅណាហើយយើងស្ដាប់មើលទៅសូត្រលប៉ះចឹងក៏យើងក្រន់តែតាំងចិត្តទៅជួយសូត្រជួយណាតែអាចេតនាខាងក្នុងយើងអត់ទេយើងតាំងចិត្តទៅជួយសូត្រឲ្យវាមានសន្ធឹកពីរោះតែប៉ុណ្្នឹងឯងកុំឲ្យវាលប៉េះលប៉ោះព្រោះអ្នកខ្លះក៏អត់ចេះថាចឹងទៅអត់អីកើតកុសលទៀតផងព្រោះកើតពីការជួយសិលយើង8ឧបោសថសិលវាមិនធ្លាក់មក5ព្រោះជួយសូត្រសូត្រគេទេបើយើងតាំងចិត្តបានល្អដូចជាសិលសាមណេរអញ្ចឹងសិល10ណាសាមណេរសិល10លោកឲ្យសិលលោកសូត្រ8ជួនកាលឲ្យឧបោសថលោកឲ្យឧបោសថលោកសូត្រដែរតើខាងលោកសូត្រមុនយើងសូត្រក្រោយតាលោកឲ្យនិច្ចសិលលោកសូត្រមុនយើងសូត្រក្រោយហ្នឹងសូត្រដូចគ្នាហ្នឹងនៃសិលលោកមានធ្លាក់មក5តាមដែលលោកសូត្រឲ្យយើងហ្នឹងណាអត់ទេព្រោះលោកគ្រាន់តែតាំងចិត្តថាឲ្យបរិស័ទនឹងថាតាមលោកថាមុនឲ្យបរិស័ទថាតាមអីការថារបស់លោកនឹងសូត្ររបស់លោកនឹងមិនបានធ្លាក់សិល10របស់លោកនឹងមកសិល5ទេពីព្រោះលោកអត់បានតាំងចេតនារសាសិល5នឹងទេលោកគ្រាន់តែនាំបរិស័ទឲ្យសមាទានសិល5តែប៉ុណ្ណោះនឹងដូចគ្នាណាបើយើងគ្រាន់តែតាំងចិត្តថាជួយសូត្រដើម្បីឲ្យអ្នកដែលគាត់មិនសូវចេះសូត្រហ្នឹងបានជាគ្នាមិនជាបញ្ហាអីទេមិនត្រឹមតែមិនធ្លាក់សិលទេកើតជាកុសលទៀតផងអញ្ចឹងណាសំណួរទី1ឈ្មោះសុកគឹមហ៊ីមបន្ទាប់ពីនមស្ការសពគ្រប់មកសួរខ្ញុំកណាមានចម្ងល់អំពីវិបស្សនាសូមទូសួរលំចាស់គ្រូថាមានលោកគ្រូមួយរូបលោកថាវិបស្សនាមិនមែនជាកម្មដ្ឋានវិបស្សនាមិនមានកម្មដ្ឋានវិបស្សនាមិនមែនជាធម៌ការរលត់វិបស្សនាជាធម៌ទៀងមានស្រាប់លោកថាគ្រប់យ៉ាងកើតឡើងក្នុងលំហនៃវិបស្សនាវិបស្សនាជាធម៌មានខាងដើមហើយមាននៅខាងចុងតែខ្ញុំកណាបែរជាយល់ថាវិបស្សនាជាធម៌កើតព្រោះបច្ច័យអស់បច្ច័យក៏រលត់គឺព្រោះអង្គធម៌វិបស្សនាគឺបញ្ញាហ
hơi bảnh nhá cứ chia sao bản nạ chia tự sắc chia sang khả đạt thua nhóm cả rắn nơi miền ca dô đăng tịch tuổi xong lùm chạc rú chùi bỏ sẵn đòi sức đầy ăn được rụp hồng trời ơi nè xúa dô ông bì ông thua này bì bà sân nà bàn lộ và đang chẳng để cho nên mình men chỉ ở đường đời trời đọc sai xâm rạp nè xua tế bì bà rùa nè xua dô trời hay khá tu bì bà sân nà cứ chia tu bà nhà tu bì bà sân nà bà sản nâng cứ chỉ tu bà nhà để khơi nở trời lệ thóa vị nâng cư bị xe xe nẹ đòi bị xe khởi đòi bị xe nâng cư thật khởi xe âm bì ca khởi đòi xe cái đấy bật càng nó có nông niềm mà rụp hôm tay thầm an bì đài sọc kìm hìm lợt máu mà cực thà bì tình ổn sẽ đáp tốt đôi chì bì rù hồn đom chết nè hai chùm bù hôn nẹ đài mình miền ca sắc xa đất đó làm bì sắp hề vẹt hòa đại là bằng riêng đòi bệnh và rộng mặc rũ cứ lung mỏng vì anh em đập tư tình nông đập tư đụi sân nông vì bà rộng vì miền bìa thua nó không nắng bằng tay này dễ bà xe chứ mà vì chỉ cổ không sát sân à càng để tràn lan thà mình bỏ sai ấy tràn ấy sầm nô năng cả miền tới có thà mới khởi cả phô rồi bỏ phèk mũi chmua the buddhist dot org để phô bị sát tham bà đề rupa cả sốt sốt năng là o thà chẳng ai cả này nhận nhôm bàn án ọcun nè bàn sơ sê đỏ sòng màu phố rồi thằng ngày nâng về bây giờ bàn án vô lại nâng coi dân miền về về liền nâng sắc xa bình thái nâng vô lại bàn chứ bà tham gia tập tự share cho tờ lờ account to luôn san sẽ chia vp mạnh mẽ nhé san sẽ chia vp và à bạc mới an từng ở khnề tham gia chọn an thì để vừa gọp chuôn ngày nắng bạc mờ phê tức khơi ca phô nắng lõ vừa rồi côn mà cha phê để bàn phô cả lại nắng nè sát tham mập bà đề rù bạc cả sốt sát tham mập bà đề rù bạc cả nắng bà thà thô đài sử điên nâng bà sát thòm rứ dừng hai thà thô phlòm ไอ้ สับ ថ្ងៃ នឹង វា សបោ អា នឹង សបោ ធោ ផ្លោម អា សដៀង សដៀង ធោ ស្ដាប់ ទៅ សដៀង សដៀង ធោ ស្ដាប់ ទៅ ដូច ធោ អញ្ចឹង ប៉ិន ដល់ យើង វា អត់ មាន អា មូលដ្ឋាន នៃ ការ សិក្សា កម្ពី នៃ ការ ឲ្យ បាន ច្បាស់ គឺ ងាយ នឹង ស្លុង ចិត្ត ហ៎ ងាយ កាត់ ព្រះ ពេញ ដី លើ ហ៎ ព្រោះ យើង វា អត់ មាន អី ហ៎ យើង វា អត់ មាន អី សោះ សម្រាប់ គិត ពិចារណា ថា ពាក្យ ណា ជា ធោ ពាក្យ ណា មិន ជា ធោ ហ្នឹង ហើយ thế chẳng về lủng bạ chẳng ban chạm bách miền tây kha bỏ ông chlai top từ xa vẹ thì đường vây đây chỉ mình tư rồi bỏ presat hòm nè an từng ở khnề tức nè tu sơn á nâng ai chùa mờ lờ buddhist dot org nâng có bán tâm phật định sầm mình sầm ngày đấy hay mà tâm share mình khơi sầm nô nắng mặt mà share và đòi tới nằm bây giờ mà ăn. Sớm mai muối premium prepie truồng cuông nơi vật chế tập bún robot anatha pandika sẽ thấy chất krong sa và thầy. Kriano ấy premahakasapa miền ở dụ châu tự qua premium prepie lúc châu tự đào hỏi có thay bông cung premium prepie ruột ông quý không tí sầm cù.
លុះព្រះមហាកស្សបៈមានអាយុអង្គុយក្នុងទីសមគួរហើយក៏ក្រាបទូលសួរព្រះមានព្រះភិយយ៉ាងនេះថាបបិត្រព្រះអង្គដ៏ចម្រើនចុះហេតុដូចម្តេចបច្ច័យដូចម្តេចបានជាក្នុងកាលពីដើមមានសិក្ខាបទតិចតែមានភិក្ខុបានសម្រេចព្រះរហត្តច្រើនបបិត្រព្រះអង្គដ៏ចម្រើនហេតុដូចម្តេចបច្ច័យដូចម្តេចបានជាឥឡូវនេះមានសិក្ខាបទច្រើន តែមានពិខបានសម្រេចព្រះរហត្តតិចហ្នឹងសំបីតែព្រះអង្គគង់នៅហ្នឹងក៏វាមានការប្រែប្រួលដែរគេណាព្រះអង្គត្រាស់ដំបូងអ្នកទស្សនៈធម៌ហ្នឹងសម្រេចដល់រហត្តច្រើនទាំងមិនមានសិក្ខាបទមិនមានវិន័យច្រើនទេប៉ុន្តែក្រោយមកសិក្ខាបទកាន់តែច្រើនប៉ុន្តែអ្នកសម្រេចគុណធម៌តិចនិយាយសរុបមកពុំមកពីមនុស្សខូចច្រើន มันมีสังขารบัตรฉันให้ดมนึกโคฉันไม่งี้สำหรับจะรหัสฉันบรรดาเด็ดมันเนื้อกาสปะให้นุแต่เมียนอย่างนี้เองการเบื่อปุ๊สัตสับโซนเต้ประสัทธรรมก็อันดอระเทียนเต้ได้บานจีเมียนสักขาบัตรฉันเมียนปุ๊บิขะบานสำหรับประหารหัตติมันเนื้อกาสปะสัทธรรมสัทธรรมปะเดรูปกะยังหาสัทธรรมปะเดรูปก็บานผู้สำหรับก่อจริงไง สัทธรรมปฏิรูปคือโทได้สดียงเขียนหนังเปรียสัทธรรมมันแบนการล้างขนมโลกดรับนะการอันดอรเทียนในเปรียสัทธรรมก็มันเมียนดรับเนาะมันเรียกกาสปะสัทธรรมปฏิรูปการล้างขนมโลกกาณาอันดอรเทียนในเปรียสัทธรรมก็เมียนกาเนาะสับยลเลยจังอ้อยตาโทเสดียงโทเมนเตนการประโยชน์โทเสดียงโทเมนเตนมันตอนการล้างเปิดดรับนะ เปรียสัทธรรมในโทรบอกเปรียสมาสามปุตนั่งบรรทอนอันดอรเทียนเดย์ปัจจัยอ้อยแต่การประโยชน์เสดียงเสดียงโทปนักข้อสอนนั่งปนักสดับเสดียงเสดียงโทนั่งการล้างอาสัทธรรมปฏิรูปนั่งการล้างเปรียสัทธรรมโทปิดบอกปุตนั่งคือนั่งอันดอรเทียนเต๋อดรับเนาะนั่งปองเชียร์ก่อรู้สัจจะแล้วยังเคยเนี่ยสมัยปัจจุบันมันเรียกการสัพพะเจียตรูป ปะเดรูปเจียตรูปปะเดรูปเจียตรูปปะเดรูปเจียตรูปปะปะเดรูปเจียตรูปปะปะเดรูปหรือก็เจียตรูปปะเดรูปปะกะเจียตรูปนั่งยังดังเมียแปะให้ปะเดรูปปะกะนั่งเสดียงขณีมันเรียกกาสปะเจียตรูปปะปะเดรูปคือระบบได้เสดียงนั่งเมียมาสั่งใหญ่เลยนะ มันต้อนการล้างขนมโลกดรับนะการอันดอรเทียนในเมียก็มันเมียนดรับเนาะมันเรียกกาสปะเจียตรูปปะปะเดรูปคือระบบได้สุดเดียงหนึ่งเมียการล้างขนมโลกดรับนะการอันดอรเทียนในเมียก็เมียนขนมการเลยอย่างนั้นเหมือนมันเรียกกาสปะสัทธรรมปะเดรูปมันแบนการล้างขนมโลกดรับนะการอันดอรเทียนในเปรตสัทธรรมก็มันเมียนดรับเนาะ มันเดียวกาสปะสัทธรรมปะเดรูปการเมียนขนมโลกกาณาการอันดอรเทียนในเปรตสัทธรรมก็เมียนขนมการโลกอย่างนี้ไอ้หนึ่งปีรู้ปีอ่ะพออังปริบเทียบเมาอย่างนี้จังอ่ะหลับบ่ได้ไปเสดียงเมียการล้างเมาไปเฝ้าไอ้เมียนั่งอันดอรเทียนโดยยื่นเมื่อแล้วไปจะหล่อมเนี่ยนองในทาใส่ได้ไปเสดียงเสดียงเมียนั่น หรือก็สนำได้ไปดอกหนังเมียนไปถวายอาประสมัยเมียมันเรียกกาสปะปะถวายเทียดเทอร์ออยเปรสธรรมเทอร์เปรสธรรมออยอันดอร์เทียนเตอร์กอเตอปาวเทียดเทอร์เปรสธรรมออยอันดอร์เทียนเตอร์กอเตเตโจเทียดเทอร์เปรสธรรมออยอันดอร์เทียนเตอร์กอเตเวโยเทียดเทอร์เปรสธรรมออยอันดอร์เทียนเตอร์กอเต เมียนแต่ปุ่มโมกแคบบาระได้การล้างขนมลุกนี่เติบเทวประสัทธรรมนี่เอาอันดอรเทียนเติบบานมันเรียกกาสปะโดยตุกลิจจ่อโดยการตุกระบอกอย่างนั้นมันเรียกกาสปะการอันดอรเทียนในประสัทธรรมมันเมียนอย่างนี้เต้ดังนั้นจังกะไรนี่ปองไปเจอท่าประสัทธรรมรัน
vì nia pru đây đôi thà đây sơn đây chui ấy chứ để thưa ơi bắt bây giờ thầm năng mệt thế à bao thiệt thiệt tức để tức năng là hôn đó từ chuẩn nôn chuẩn lịch ấy ơi bắt bây giờ thầm có thế phơi để che ơi vì nia bây giờ thầm có thế phơi à cho chú ơi vì đo được thiên ơi bắt bây giờ thầm có thế miễn để phụ mô khẽ bảo rõ nó mô khẽ bảo rõ cứ bảo rõ là tê mà cả lang ọt vô vì đầm lầy này bây giờ thầm năng mà khai bây giờ thầm năng đầm bay rương liệt sắc cả rạ rư cỏ mục lộ bò kê chứ mục kê tử dục tọc luôn năng ảnh Vẫn tỏ từ tiết mà nêl cả sắp bạc thô pram bạc cả này thôi cho tài bạc bạc tử đâm bay vì nế đâm bay sạp xôn này bạc sạch thòm thô pram bạc cả ta đổi mà đạch lạ mà nêl cả sắp bạc bụi phí khó phí khó này ở bà sạch ở bà sạch cả nông sạch sạch này chỉ nẹ mân cổ rút mình cao trang chung phu bệ sát sát đà mùi nâng chẳng bệ thà bệ sát sát đà để dân bảo nộp nông sát sát nà ní dân bảo chung phu tại bệ bảo mạc rù bệ sát mạc sát phụt ít ná nâng dân dân bảo bảo chung phu mạc rù sát mạnh thăm mạc đà thà chì bệ sát sát đà đại khăn nông này ní ọt trâu vè dân bảo bệ thà chì cử rụ bảo bệ ếp xên cô bị chia rồi có tê sa cha chia bịa thả cha ấy bàn nên là vô thay thay nâng khơi làng đó phải sa sa đà bát ra hơi chia nẹ mân cổ rúc mân cao cài chùm pu bệ thô mùi chia nẹ mân cổ rúc mân cao cài chùm pu bệ song mùi chia nẹ mân cổ rúc mân cao cài chùm pu sắc hà mùi sắc hà nó cứ thô để trở sạc xa chỉ nè mình cổ rục mình cao cả anh chung bố xa mà thị mùi mình yêu cả sạc bạc thô tiếng pram bạc ca này anh thôi cho ta anh bạc bạc tử đâm bày sạp xô này bạc sạc thòm chẳng đời dương về rồi nhai rò ngay nâng việc khóa hẳn nâng bạc sạc thòm vì nè tớ bạc thà dương chưa chạy từ lờ nền ná đại bà riêng dân nó cứ thay dân vô thầm đắng á dân chào cầm bì đại cao á dân chào bà phụt bà thô bà xong á linh mong vô ta bà cô nó chỉ thông mà đói anh đang ai đại rồi nhẹ rồi nhảy mà nếu cả sập bạc thô pram bà càng đi ta anh bà bà tư đầm bày tăng nữ đầm bày minh vì nè mình sạp xô này bà sạch thòm thô tình pram bà ca ta đôi mà đạch lá mà nếu cả sập bạc bộ bị khọ bị khôn này ở ba sẽ cả trong sát sơn này chỉ nẹt cơ rub cào cài chấm phu bệ sát đa mùi chỉ nẹt cơ rub cào cài chấm phu bệ thô mùi chỉ nẹt cơ rub cào cài chấm phu bệ song mùi chỉ nẹt cơ rub cào cài chấm phu sắc hà mùi chỉ nẹt cơ rub cào cài chấm phu samadhi mùi mà nếu cả sập bạc thua tiếng pram praka này ai tài prapra tư đâm bay tăng nữ đầm bầy minh vi nế mình sạp xôn này bệ sạch thòm sự đấy nế lô ngạc phô bạn đọ sông trên bì sạch thòm là bầy đọ sang dụt này kai nế tiền ở vẹn kà sạch sang dụt tì buôn sạch thòm bà đề rô bà kà sốt tì đọc bấy bầy đọ lịch xàm sạch bì tâm phô mà rồi chất sạch bầm mùi nâng ạch bạc mơ bầy đọ các bạn vâng miền sạp ấy gần xìa tục mơ tất là ồ làm đoàn tiết thật mà share sẽ cái đấy nó là lờ account Facebook sang sẽ chia VP hay page đám chứ mua thebuddhist.org nên miền sẽ cái đấy trả ơn từ tiền hàng cầu mà những mà an màu phần nắng những kia bài thả sát tham bà rụp sát tham bà đề rụp nắng cứ thả sát đạp được sát điên thổ á làm tôi được thua chứ mà này phần mấy này vô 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 hiền thà bẹt khâu tí đó ta là bày tí chứ đó hiền thà và bột nó ngờ khâu đây này chân bàn nó không ạ được thà bộ cô là bệnh nhạc lộ bộ thà sơ có bày cổ rộp cừu
ឲ្យដូចទេវតាគ្រប់ព្រះអិនក៏ប៉ុន្តែມັນក៏បីគ្រប់គ្រូនឹងឲ្យលើសពីប្រតនត្រៃឡើយហើយបើកាលណាដំណើរគ្រប់លើសប្រតនត្រៃហើយអានឹងប្រយ័ត្នព្រោះកុំឲ្យលងខ្លាំងណាដល់ពេលលងខ្លាំងទៅយើងអត់មានខាតណាទេខាតយើងអត់មានផ្លូវបកក្រោយទេទាំងចិត្តទាំងបេះដូងយើងដាក់ទៅអស់ទៅអស់ឱកាសរៀនធម៌ពិតរបស់ព្រះបរមគ្រូបណ្ដោយធម៌ប្រសាសនាមែនទេយើងឡើងបានរៀនបណ្ដោយរៀនទៅធម៌គ្រូបណ្ដោយទុកចិត្តខ្លាំងមែនទេរៀនទៅធម៌គ្រូឡើងរៀនធម៌ពុទ្ធនេះដោយពាក្យដែលអាត្មាអានសំណួរនេះគឺតំណងហ្មងបើយើងអត់រៀនទៅធម៌ទេស្ដាប់ទៅគឺតំណងហ្មងបើទោះយល់មិនយល់ក៏ស្ដាប់ទៅតំណងដែរមើលអាត្មាអានមកទៀតគេលើកឡើងចេះវិបស្សនាមិនមែនជាកម្មដ្ឋានវិបស្សនាមិនមានកម្មដ្ឋានវិបស្សនាមិនមែនជាធម៌ការរលត់ណាវិបស្សនាជាធម៌ទៀងមានស្រាប់លោកថាគ្រប់យ៉ាងកើតឡើងក្នុងលំហនៃវិបស្សនាមានលំហវិបស្សនានេះវិបស្សនាមានខាងដើមហើយមាននៅខាងចុងនេះយោស្អីទៅធ្វើជាទូវិបស្សនាពុបរមត្តធម៌មានតែពីរទេសង្កតធម៌ហើយនិងអសង្កតធម៌របស់ហ្នឹងឯទូវិបស្សនាវាជាសង្កតធម៌ហើយមិនមែនសង្កតធុគឺព្រះនិព្វានព្រះនិព្វានមិនមែនជាទូវិបស្សនាទេឃើញហ្នឹងហើយទៅធោវិការលត់ដែរទៅវាមានធោការលត់នឹងជាអារម្មណ៍យើងរៀនទៅយើងដឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងមន្តអាត្មានៅតែទៀមទាឲ្យរៀនចេញមកក្បាច់គុណប៉ុណ្ណឹងអីយើងមើលដឹងហើយតើមានភ្នែកឧខុងហ្នឹងដូចមានភ្នែកឧខុងមើលទៅចេញមកនិមិត្តធ្វើព្រះយូឡាយក៏ដោយថាភ្នែកទឹករបស់ឧខុងមើលទៅឃើញថាកលាខ្លួនហ្មងតែបើភ្នែកអាជូកទេឃើញបីសាយឃើញតែស្អីស្អាតហ្នឹងមានទៅឃើញពិតប្រាកដណាស់ដែរប៉ុណ្ណឹងចុះអាត្មាថាមានសំណូមពរច្រើននៅក្នុង group ក៏សំណូមពរ message ផ្ទាល់ messenger ផ្ទាល់សំណូមពរឲ្យអាត្មានិយាយខ្លះទៅព្រះកើតឡើងច្រើនណាអីចឹងអាត្មាថាយើងកាន់តែនិយាយដូចកាន់តែប្រម៉ូតឲ្យពួកគាត់ទេពួកមនុស្សអត់ចេះច្រើនពេកមានពេលខ្លះយើងមិនតាន់ share យើងមិនតាន់អីដូចថាមិនតាន់ល្បីខ្លាំងទេជួយ share ជួយប្រាប់យូមនុស្សឃើញកាន់តែច្រើនហើយមនុស្សចូលទៅស្ដាប់ក៏អត់មានអាធនធានសម្រាប់គិតក៏អត់មានវិជាផ្លូវធម៌ហ្នឹងឲ្យវាមានមូលដ្ឋានរឹងមាំដល់ពេលទៅស្ដាប់ទៅពាក្យតំណងមកអានវិញបានប៉ុណ្ណឹងតំណងបាទស្ដាប់តំណងហ្មងអាហៅថាសធម្មបដិរូបអានោះតំណងហ្មងដូចធម៌អញ្ចឹងហ្នឹងហើយដល់ពុទ្ធបរិស័ទអត់ដែលរៀនអភិធម្មអត់ដែលរៀនសភាវៈឋានាការរលត់អាណាមិនការរលត់យើងមិនដែលដឹងហ៎ដល់ពេលគេនិយាយចឹងមកស្ដាប់ទៅតំណងហ្មងនិយាយធ្វើមួយធ្វើអ្នកដូចអ្នកអស់កលេសចឹងណាធ្វើទេអាហ្នឹងធ្វើទេបន្តទៅទៀតច័ន្ទវិសាល KH បែងគុំឲ្យសពគ្រប់មកខ្ញុំកាលណានៅបែងចែកមិនតាន់ច្បាស់នៅចិត្តដែលកើតឡើងពេលបាត់បង់ទ្រព្យពេលអ្នកពេលមានអ្នកលួចរបស់ចិត្តមួយនឹកឃើញដល់គាថាដែលប្រពុតសម្ដែងពីធររបស់អ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះត្រង់ចំណុចត្រូវចេះជួសជុលរបស់ដែលខូចនិងរករបស់ដែលបាត់ហើយក៏ចង់ទៅស្វែងរករបស់ដែលគេលួចនោះតាមលទ្ធភាពតែចិត្តមួយទៀតពិចារណាដល់ធោផ្សាយមេត្តាក៏គិតថាបើរបស់ដែលគេលួចយកនោះអាចផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់សត្វដែលកំពុងវង្វេងខ្ញុំកណាក៏បោះបង់ការស្វែងរកម្យ៉ាងទៀតគិតថាវាជាអកុសលវិបាករបស់ខ្លួនតាមគំនិតខ្ញុំកណាគេថាទាំងពីរជាបញ្ញត្តិមានបុគ្គលអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះមួយទៀតមានសត្វជាអារម្មណ៍ខ្ញុំកណានៅតែចែកមិនដាច់ពីក្នុងកលតិស័កបែបណាគួរព្យាយាមរកឬបោះបង់ព្យាយាមរកដោយយើងបាត់នឹងក្នុងន័យថាជើងកាលវាផ្លិចដៃទុកទៅវាវែងដៃអីអីចឹងទៅហ្នឹងហើយយើងមិនព្យាយាមរកហ្នឹងប៉ុន្តែមួយទៀតនោះដែលដឹងថាគេលួចយកទៅហើយហើយចិត្តហ្នឹងវាគិតរហូតដល់កើតមេត្តាចឹងហើយទៅរកទៅអីបើយើង
អត់នឹងគ្រោះឲ្យគេបានហើយយើងព្រមបាត់ហើយអាហ្នឹងមិនបាច់រត់ទេមិនបាច់រត់ទេកើតកុសលបាត់ហ្នឹងប៉ុន្តែដែលថាបាត់ហ្នឹងវាក្នុងន័យច្រើនជួនកាលយើងកប់ទុកក្នុងដីយើងទៅវាពងវែងកន្លែងតែយើងទៅកាប់កាប់មើលកណប់ដែលយើងកប់ទុកហ្នឹងកាប់ចំតហ្នឹងយើងគិតថាតហ្នឹងកាប់ទៅវាអត់ឃើញដល់អត់ឃើញយើងបោះបង់សេចក្តីព្យាយាមក្នុងការរកជាងការកាប់ច្រឡំខុសបន្តិចហ្នឹងចឹងកណ្ដាលមិនឲ្យបោះបង់សេចក្តីព្យាយាមងាយងាយចឹងណាព្រោះទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងវាមិនមែនចេះតែរកបានមកឯងទេហ្នឹងហើយបាត់ទៅការផ្លិចឬក៏បាត់ទៅការគេយកទៅក៏ដោយចុះក្នុងសង្ឃឹមក្នុងក្តីសង្ឃឹមថាវាអាចរកមកវិញបានគួរតែរកប៉ុន្តែបើបានគិតនោះគិតមកកណាត់លើនោះវាផ្សាយចេញជាមេត្តាចិត្តទៅហើយហើយព្រមបាត់ទៅហើយហ្នឹងហើយហើយគិតថាបើយកមកវិញក៏វាមិនងាយបានទេព្រោះគេលួចទៅហើយគេយកហើយរឿងរាវក្តីក្តាមច្រើនណាស់ហើយកើតចេញជាចិត្តមេត្តាមិនទ្រាំអីទៀតទ្រាំរបស់ផ្សេងនៅអត់រឿងទៅនៅមានឱកាសសម្រាប់រករបស់ផ្សេងទៅអញ្ចឹងហ្នឹងនេះហ្នឹងតែហ្នឹងក្នុងន័យនេះគ្រាន់តែថាមិនឲ្យយើងប្រហែអញ្ចឹងណាកុំឲ្យយើងធ្វើយើងប្រហែរបស់គ្រាន់តែថារមឃើញហ្នឹងក៏ខ្ជិលរអទៅទិញថ្មីមកទៀតយូរយូរបានឃើញអូរបស់នៅនេះសោះច្រើនអ្នកខ្លះទិញរបស់ទុកច្រើនគ្រាន់តែពងវែងដៃនឹងទុកទៅណាទៅទិញថ្មីទៀតមិនតន់រអឲ្យវាគ្រប់ជ្រុងជ្រោយផងទិញថ្មីមកទៀតវាគោគ្នាអញ្ចឹងទៅប៉ុណ្្នឹងឯងបាទ Venerable Song ខ្ញុំកណាសូមនមស្ការចំពោះលោកចាស់គ្រូយើងហើយខ្ញុំកណាមានសំណួរមួយថាតើពាក្យថាវិសង្ខារធម៌និងពាក្យថាអសង្កតធម៌តើពាក្យទាំងពីរនេះដូចគ្នាឬផ្សេងគ្នាអឺផ្សេងដោយពាក្យនិងន័យក៏ប៉ុន្តែសភាវៈធម៌តែមួយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងមើលអឺខុសគ្នាហ្នឹងគឺខុសអាពាក្យខាងដើមវិហើយនឹងអហ្នឹងហើយអឺដល់ខាងចុងមកគឺសង្ខារៈមួយទៀតសង្កតៈអញ្ចឹងយើងចេះពាក្យសង្ខារៈសិនសង្ខារាសិនហើយនឹងសង្កតៈសិនសង្ខារៈអឺនិយាយពី general ទូទៅក្នុងន័យទូទៅថារបស់ណាតកើតហើយលត់ទៅវិញអស់ទៅសូន្យទៅកើតហើយអស់ទៅសូន្យទៅរបស់ដែលវិចិត្រអស់ទៅសូន្យទៅកើតហើយអស់ទៅសូន្យទៅកើតហើយអស់ទៅសូន្យទៅកើតហើយអស់ទៅសូន្យទៅនឹងហតសង្ខារធម៌អញ្ចឹងណាដែលនៅក្នុងន័យទូទៅតសង្ខារមិនទៀងជាទុកជាអនត្តាហ្នឹងក្នុងន័យហ្នឹងប៉ុន្តែសង្ខារដែលក្នុងបរិបទផ្សេងអាហ្នឹងតាមន័យដែលលោកពោលនឹងចោះប៉ុន្តែនៅពេលដែលនិយាយទៅសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងជាទុកជាអនត្តាគឺសំដៅទៅដល់ពួកធម៌ដែលកើតហើយទាំងអស់គឺចិត្តចេតសិករូបនឹងឯងដែលកើតហើយរលត់ទៅវិញកើតហើយរលត់ទៅវិញកើតហើយរលត់ទៅវិញអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងនិយាយទៅដល់ពួកធម៌ដែលវាមានដំណើរការអញ្ចឹងដំណើរការការរលត់ការរលត់ការរលត់អញ្ចឹងប៉ុន្តែបើសង្កតៈសង្កតៈធម៌អង់គ្លេសគេប្រើពាក្យថា condition dharma មានតែធម៌ដែលកើតពីបច្ច័យចង់និយាយថាធម៌ហ្នឹងមិនកើតឯងទេធម៌ដដែលហ្នឹងគឺសង្ខារធម៌ដដែលហ្នឹងប៉ុន្តែប្រើពាក្យថាសង្កតៈធម៌មានន័យថាធម៌ហ្នឹងវាមិនមែនកើតឯងគឺវាកើតអំពីបច្ច័យមានបច្ច័យប្រជុំតតែងទើបកើតឡើងហៅថាសង្កតៈធម៌អញ្ចឹងសង្ខារធម៌និយាយពីដំណើរកើតរកលត់បោះសង្ខារហ្នឹងហើយដល់សាសង្កតៈធោះកើតមិនកើតឯងនេះកើតអត់ដោយមានបច្ច័យប្រជុំតតែងឲ្យកើតឧទាហរណ៍ថាចក្ខុវិញ្ញាណមួយចុះដែលយើងនិយាយថាចក្ខុវិញ្ញាណកើតហើយលត់កើតហើយលត់គេទួឃើញហ្នឹងឃើញហើយលត់បាត់លឺហើយលត់បាត់លឺហើយលត់បាត់សភាវៈដែលវាមានលក្ខណៈកើតហើយរលត់កើតរលត់អញ្ចឹងគេហៅថាសង្ខារធោះណាប៉ុន្តែដល់តែយើងនិយាយថាតួសោតវិញ្ញាណហ្នឹងវាកើតព្រោះអី
ព្រោះអីថាអូវាមានបច្ច័យឲ្យកើតឡើងវាមានរូអត់មានសម្លេងមកកាន់កន្លងសោតៈអញ្ចឹងមានសោតៈគឺសោតៈប្រសាទរូបហ្នឹងហើយមានសម្លេងវាប៉ះទប់គ្នារួចហើយក៏ជាបច្ច័យឲ្យកើតជាសោតៈវិញ្ញាណហ្នឹងឡើងអញ្ចឹងទូសោតៈវិញ្ញាណដែលវាកើតដោយអាស្រ័យការប៉ះទប់សម្លេងហើយនឹងសោតៈប្រសាទហ្នឹងអញ្ចឹងសោតៈវិញ្ញាណហ្នឹងហៅថាសង្កតៈធម៌ហ្នឹងអានឹង ប៉ុន្តែបើសោតវិញ្ញាណនឹងនិយាយត្រឹមថាសោតវិញ្ញាណនឹងវាកើតហើយវាអត់នៅតែកើតហើយអត់កើតហើយអត់កើតហើយអត់កើតហើយអានឹងសង្ខារធម៌ប៉ុន្តែបើនិយាយថាសោតវិញ្ញាណវាកើតឡើងព្រោះមានបច្ច័យប្រជុំឲ្យតតែងឲ្យកើតឡើងអានឹងហៅថាសង្កតធម៌ប៉ុន្តែធម៌តើដល់ហ្នឹងហ្នឹងហើយមួយក្នុងន័យថាការរលត់មួយទៀតក្នុងន័យថាកើតមិនមែនកើតឯងទេគឺមានបច្ច័យតតែងឲ្យកើតឡើងអញ្ចឹងណាហើយដល់ពេលដាក់ពាក្យវិមកវិសង្ខារធគឺវាក្នុងន័យបដិសេធវិកន្លែងហ្នឹងប្រែថាប្រះចៈណាប្រះចៈការរលត់វិសង្ខារមានន័យថាមិនមែនជាសង្ខារឬក៏ប្រះចៈសង្ខារហ្នឹងដូចជាព្រះនិព្វានហ្នឹងព្រះនិព្វានជាវិសង្ខារធហើយអសង្កតធក៏បានដែរ អសង្កតធអាចប្រែថាមិនមែនជាសង្កតធឬថាជាធដែលមិនមានបច្ច័យប្រជុំតតែហ្នឹងអសង្កតធគឺថាព្រះនិព្វានអត់មានបង្កើតអត់មានស្អីដែលបង្កើតព្រះនិព្វានទេអត់មានស្អីមកប្រជុំគ្នាឲ្យតតែងឲ្យនិព្វានកើតឡើងទេអត់ទេហ្នឹងហើយនិព្វានហ្នឹងជាវិសង្ខារអាចប្រែថាព្រះនិព្វានជាធម៌មិនកើតរលត់អញ្ចឹងមិនកើតរលត់ ដល់ព្រះនិព្វានគឺអសង្កតធគឺថាព្រះនិព្វានហ្នឹងមិនមានបច្ច័យអីប្រជុំតតែងឲ្យនិព្វានហ្នឹងកើតឡើងទេហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យអញ្ចឹង ភីភយុភយុថនវត្តខ្ញុំមិនដែរសូមស្វាគមន៍អេសបក្រុមប្រគេនសំណួរម្ចាស់គ្រូធ្វើដោយមិនដាច់ដើម្បីឲ្យឃើញខ្លួនឯងហ្នឹងហើយនិយាយតាមធម៌សិនថាមិនឃើញទេតែបើបានតែឃើញតែខ្លួនឯងនឹងឃើញច្រឡំបណ្ដោយពីព្រោះវាអត់ខ្លួន ធម៌ទាំងឡាយជាអនត្តាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែអាចដឹងដែរថាអ្នកសួរហ្នឹងមិនមែនក្នុងបំណងហ្នឹងទេអាចនឹងសួរថាឲ្យឃើញថាខ្លួនយើងហ្នឹងវាពូកែខាងអីមានចំណងចំណូលចិត្តអីឲ្យពិតប្រកបទិសដៅជីវិតខ្លួនឯងហ្នឹងដើម្បីអីពិតប្រកបអីចឹងណាប្រហែលអាចសួរអញ្ចឹងណាព្រោះមនុស្សយើងវាមិនអាចពូកែគ្រប់រឿងទេ អ្នកខ្លះនឹងមានចំណងចំណូលចិត្តទៅខាងគ្រូបរៀនអ្នកខ្លះទៅមានចំណងចំណូលចិត្តធ្វើជំនួញអ្នកខ្លះមានចំណងចំណូលចិត្តក្នុងការធ្វើជាវិចិត្រករខ្លះទៅចូលចិត្តចូលចិត្តកីឡាអីចឹងទៅណានឹងបើ ធ្វើម៉េចឲ្យដឹងអញ្ចឹងវាមានតែសួរខ្លួនឯងអត់មានសួរអ្នកណាទេអាហ្នឹងអញ្ចឹងអត់មានសួរអ្នកណាទេមើលថារបស់ណាដែលខ្លួនយើងពេញចិត្តជាងគេហើយសិក្សាពីវាព្យាយាមធ្វើវាទៅបើនិយាយពីការជោគជ័យក្នុងជីវិតស្អីស្អីគឺពាក់ព័ន្ធនឹងអាឆន្ទៈនឹងដំបងមកពុទ្ធក៏លើកពីអធិបតីធម៌នឹងដាក់មុនគេដែរយើងមើលអាចំណងចំណូលចិត្តយើងអីហើយយើង ជំរុញវាឲ្យកើតទៅជាសេចក្តីព្យាយាមទៅព្យាយាមឲ្យយកចិត្តទុកដាក់សិក្សាឲ្យវាមកចត់ពីរឿងហ្នឹងទៅវានឹងទៅជាខ្លួនយើងមួយហើយដូចកន្លែង Bruce Lee គាត់និយាយថា express yourself be yourself ហ្នឹងអាកន្លែងហ្នឹងណាមិនបាច់ចេះច្រើនមុខពេកទេមានពេលខ្លះយើងចេះច្រើនមុខពេកដល់ចេះច្រើនមុខពេកមិនដឹងច្បាស់អីមួយ ដូចចង់រៀន skill ច្រើនពេកវាមិនដឹងថាខ្លួនឯងធ្វើឲ្យប្រកបណាហ្នឹងហើយដល់ចឹងវា
việc bảo bạn express việc bạn bình chuyện vì khuôn dương thà ta khuôn dương chỉ say ở cái score dương nắng về on này này đấy pro social media này cũng đang trong bài hành vì ấy miền tây kha làm tham gia cực mà bài hành lơ social media lơ facebook miền tây pi chờ thì mỗi uất thì pi tối à cho nó tì bay chạy làm lê chùm này đăng ấy đôi mình sợ nè nè mấy bạn mà thằng chứ nè uất tôi thấy hơi sợ bài chết ban nhầm ấy và hai anh kia tâu ở bên miền sơn hà là ốc là ơn sweet đấy chứ còn bộ uất ở rừng sweet nâng tâu đỏ bay bạn thế của tôi nhớ kia nát tâu đủ đỏ miền ấy nó không ngả crop khăn mũi để tha dương miền đại cu cái đó dương dương chạy mình lấy bọt vì sao tha thơm mấy đâm bay ở về sweet nó viêm sâu mẻ năng tiết à sweet có sweet đất mà ham mấy đất bận tha bọt vì sao chẳng mấy đâm bay ở từ đó là cái lạnh sweet nó nghe bận dương và hai đà sweet miền đây thầm tạ uất nó sweet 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 đồ ở sweet tàu gì ấy vậy tàu là vinh vậy tàu chỉ chu chọt vậy nó trên màu màu tiết vì chụp sweet đất sát đất thòm đọc cho nam hồi thòm phầy cho nam hồi ấy chẳng là phô ca muốn sát đất sweet chẳng nghe nhé bây giờ bố ta út hình tội tại vì mình mẹ à cái đàn môi thà à không phép chạy đại cú nóng chạy mà lại là biệt máy ọt vậy bài thì chẳng đỡ sweet ấy ấy đôi dương bên ấy bụng út kê ấy em tham tham mà em chịu bốn hả nóng à chị bà phong thì họ thay dương cũng uất rừng dương chăn ngành vậy kì lượt lên kì nè youtuber rồi có nè thơ facebook hồ lôi rồi ví dụ trao ấy ảnh nắng đường bỏ kê bên thay và dương thăm mà đang tôi cũng uất ở rừng hộp chọc ấy à nhẹ nhẹ giờ nói ở thăm đó nè ọt phong chỉ chốn nó cũng rơi ai si chớn nên là dùng cực chăng phong dùng cáo được bà hà ngô bà kia bần bần là này ấy bần bần là này ấy chăng đó mà tăng đôi một trăm bạch đấy nên là đỏ rương sweet rương ấy nâng đó bà hà anh về tớ mà anh về tớ dân mẹ nát đấy mẹ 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 khổ chất đấy dân bởi nhà em khá nè bê khá nè bông bà chất khá nè bông song xa bài chất bông bà chất ấy nếu bà hà anh rương sweet nè bông cao tổ ấy mà sweet là hềm là hàm á ở sweet anh nhà nhà bình thường nông ấy chẳng nó mà chả kịch vấn đề bờ phơ nông cầm nông đây chưa cầm ru thì hà thái dương phải hà anh là đai bị đường chụp chung bị đường xây xây nắng nông đây chưa cầm ru cru xa là o ấy chẳng nó dương mình bằng hai bờ hằng xa ấy thế dương anh mình trong uất rừng sweet đây dương trong bằng hai chưa cầm ru là o chụp chung khnề đòi phê bị riêng chúng mỗi con chúng mỗi ai chẳng tới chung khnề miền tây về lia xem đẹp của xa ấy không nay ở rum chẳng ảnh nó ở đây mà control mày đây phần đó là trên mà uất tầm mong đấy về ăn lỏ sao phải safari thật ở Swiss Swat phải đây đây nè đây nè năng chăng sầm nua năng tham à bỏ ỏi lơ pi phần năng mình cao thế bởi như tam mình tên khuôn về ọt miên từ tiệt hay đầm bay ỏi về chỉ vật năng sâu miên túc lủng bạ tràn và bạ rô nê rô nô dương mơ bị phiệp chuyện sđai phiệp chuyện sđai nơi sừng cung để trời cả chung cá dương hồ khuôn dương khơi mến bần tài dương thạc khuôn dương tả chân dương vẫn tay bị phục lúc đã phá phá đô dùng đô ọt tôn ở vây để phá phá đô nóng của thân ạ đài ưu tiêu hò đưa chỉ cha cha mà chùm nuôn mà mình thả cha cha thằng oi cha cha mùi chùm nuôn cọt vô ở phép để cọt thlọc chốc chế nóng mọc xung cọt khám mênh giả mà lời cọt lực bị cọt thlọc bậc cai cọt thlọc thơ thông rồi hốt đọt thơ professor bị môn mau ấy chân tớ cọt vô ta mau cái pháp khăm mê nhà lâu nè miền rừng kiên dây mùi bông tập bà đau chào nó anh bình che anh bình cho
ọt chlát ọt ấy chứ cho đó cái nom tập xa tập nợ từ cái lái tinh là bỏ chọn cái ở chọn sân chạy luôn ai nhở một cái chạy mình chênh đó mình đăng đấy chứ mình thay chung cả bắt bị xong phải xam sắp năm muốn nó bìm mình vô một prà ca lâu ban tia tê mình phải khá bị chụp chê hình cả nông chẳng á bị chụp chê hình cả nông tại dương ọt vì vọt luôn dương tế cũng vô áp hiếp chụp chê bì môn nông này ưu tiên hòa là được cầm hôn nhỉ cầm hôn bì môn cầm hôn này cầm hôn Nokia Nokia tu sắp vì nó nẹ ả dụ tung xa mấy đăng này Nokia xàm ấy nó đăng này càng nó xàm chiêng ấy nó Nokia là bấy à Motorola à cặp tay hay khỏi mà tiết Nokia nó cứ thả phụ chuẩn bê tông nó cứ là bay khăng bên tên mà để Samsung hay là iPhone nó toàn tránh nhá mình phải dụng phay chiếc cái đăng này nè từng bảo màn cho nam môn này ta chứ ta cứ khuôn anh chụp chơi cũng hôn nâu kìa kì chạp đam trên touch screen máu thơ thơ ập đăng à vì mình sẽ nhớ hay dương tâm môn mình là lia vậy lâu bắt từng chứ mô hồ tình tục thừa nụ xa vào đi môi mình khơi mà cái tàu touch screen đó thấy nhé vẫn từ bây giờ thì dây bị phép chụp chơi cả nó nâu kia chụp chơi vậy chụp chơi vẫn là có một dây lâu mày uất đấy bị lia hay vô sẽ lia hay vô một dây đúng cứ vô bị phép chuyện sai nhở lớn này chẳng ấy ban tham đâu ta khơi mê kia của put bền tha chạy ruộng đường ba chỉ bón đó ruộng đường ba chỉ bón đó bây giờ lâu nắng chẳng đó bây giờ thôi nhưng bây giờ lọp chụp chơi đào tây sna tam rồng bón đầu tiên họ ai đó, sau mấy ba chế bán cái ai phải liên tam zoom bán, thì họ thà, dừng chụp chơi ai cái một môn mà ngay tôi tê sna tam môn tận này tận nọ từ dây thôi tận này tận nọ đó covid cái ham ao chụp chung thế này, ít nhom chụp chơi tả trắng, nhom bạch prao công dịch tới cái chụp chơi đó cả nó, nắng cả nó, phần sau mấy covid về mình trắng thế. Tôi chơi prao zoom với tôi chơi prao phép riên này chẳng tớ anh nó về trâu hình chẳng sở lá có cái đô tôi tam chẳng này cừu cừu đây mình chơi prao zoom prao ấy nó chơi họ hay bàn phép riên cá bầm chẳng tới về trâu ạ sở cắm ấy nhé con tái plap đô ấy mến plap đô mà diệt mến plap đô ấy plap đô tay vị thị tê plap đô tay vị thị đau ở đây tay cô đau tại đại này nên ngày rồi cô đào cái khơi ô tì họ thà chỉ nẹt chấm riêng cho môn sao mai covid kìm hai từ chấm riêng tam chạ tam ấy hay pe covid nưng bảy hai sẽ được cạnh tràn pro kia lên chơi từ chấm riêng từ rom ấy tiệt chẳng á nè vấn đề bơi cọt chấm ra ơn à bắt chơi cái việc chia bỏ cọt cọt thờ từ tam social media cột xài tam social media mình nơi ta chìm riêng ta đá nơi ta sao là bạn ta đá có phần đồ tại vì thế tại phải đo tên ở đây ta đá anh nhé nước mai cực thay chìm mà nô rô khăn luôn này đây còn té mình ngoáp chìm mũi nước vị thế chạy cô đau ta đá còn là vị thế thay mày anh mà nô thôi tới chơi ta mình ri chìm ran to từ tiên nước cứ chọp chìm mũi nước áp hết chỗ chế cả lò màu hãy ra xa té vị thế xa ta đá nè vì thi ra từ đại ớt thế chẳng hay ban chia nẹ clam change bộp hà men nâng nhạc cứ mình là nát đòn nẹ của bông sét sao nó nghe nẹ clam bông sét à tham ăn nó có bộ sét đây bộ ớt đây nè ngày chẳng bề sa ma sam put pa ong pung rien am pi ka chay ru nau chi muoi nang saphe vet thoa pachaban nang samkhan na hai ka leuk utia ho priep thiep robos preah brahma kru nang ko leuk chompuh
แต่ไว้ได้มนุษย์อาจพิจารณาเคยนะปัจจุบันตอนเปลได้มนุษย์อาจกึดอาจพิจารณาเคยนั่งนั่งไงจังบ้านกาประโยชน์กาในเยื่อเลือกอุติห์ไอ้นั่งเคยประสามาสามพุทธปองเลิกนักนองสัทธามาปัดเดรูปไม่นั้นเคยเลิกปีเมย์เลิกปีไอยังเต้าไว้ได้เป็นมนุษย์ไอดังไอเคยนั่งเลิกปีได้ตึกเพลิงชอเลยยังเต้าไปคลาเต้าตัวจูบเนี่ยเทวเชียงรอดนั่งก็เลิกอปมาปีเรื่องเทวรอดจังเต้าตัวจูบเนี่ยตัวไตรนั่งก็หนึ่งยี่ปีหลุมอ้อสมดจังเต้านั่งตัวจูบเนี่ยดับใบนั่งก็หนึ่งยี่ปีดับบานจังเต้าได้เปรียบเทียบนั่งทอได้อาจพิจารณาบานเวลาอ้อหายจ้าจ้าได้ทลับจุกใจจ้านั่งทำไมจังจะตะพายทำไมไอ้นั่งกูทำไมมาดองนี่ตัวเรียนทุกินยี่ปีการปรับโดยอริยาบอดคือสูบีตกบ่ายไอ้คลายมาดองปฏิทำไมไอ้ใจมันเลยบอดไปสาวได้ไอ้จังเต้าจังมันเนี่ยใจมันเลยบอดไปสาวเต้าเมียนมัดเพื่อชนเจ็ดชันมวยก่อนใหญ่มาจำล้อดก็ท่าเปียแต่จุกใจเวียเหม็นอาศัยแต่สมัติเพียบยื่นแต่เมียนเอาเลยนั่งไงตัวใบจะยื่นทรมจุกใจนกนงปฏิบ่อยยื่นอุติหอนแต่ยื่นทรมจุกใจภายในไอ้มวยนกนงปฏิบ่อยยื่นเราไปแต่ยื่นพลาปฏิมันประกอบแต่ยื่นจุกใจนกเลยวิสัยนั่งตีได้มาเกิดอุตรตัวอุติหอทายังจุกใจภายในอาชีวกรรมไอ้มวยนศกยังยังเต๋อเดียวมาทว่าอาชีวกรรมแต่ดาวนศกนี้เว็บเซ็งพวกใครอันเว็บเซ็งคนนี้เนาะแต่ติดจนเซ็งคนนี้เนาะไอ้ดมบอลเซ็งคนนี้ทำรายการเซ็งคนนี้มันอายุบัดปีสาวนั่งแต่ดาวโดยนั่งมาเลยเว็บตัวแต่อาศัยนั่งพิวนู้กลายนั่งอุติหอถ้าเลยยังจุกใจนศกยังยังยังลุ่มจังรัดลุ่มไอ้ยังนะปิ้งยังเด้อลุ่นอันนั้นนึกหอบฉันนึกมันลุ่นนี่เกี่ยหอบลุ่นอันนั้นเตี้ยไหมนึกแต่ลุ่นแต่ได้คันโดนละบ่หอบเด้อโดนแต่ละบ่นาคือตรายแก่เด้อโดนจังเตี้ยโดนจังปนเนี่ยลุ่นนอเนี่ยลุ่นได้ละยังไงหรือก็ยังเพียซายังได้ดาวมดาวประเทศกินยีเพซาองเล่ย่อเรียนองเล่อย่างเถอะอันได้เจอองเล่นอสกอันโรซีโรตับปะโทเมียนโรตับปะโทได้ลุ่มดอมด้วยถ้านักเมียนปะบะใส่นอสกอันยีองเล่บ้างจำบัญยีองเล่ได้ไอ้ดาวมดาวสกเรียนองเล่ยังอัดเรียนตัดจริงเต้าปะบะนะก็บะยังนั่งตัดติงไอ้กับบานนี่จังเปียถ้าจุกใจนึงไปไอ้ตามดับบอนไปไอ้ตามไปไปเลี้ยนึงโอกาสรวมนึงสมัติเพียบบ่อยเยอะนงปัจจัยมันเนื้อบ่อยจุ่มเปียนึงกาจุกใจหรือบ่อครูนไอ้ปีมลมาไปก็จะจุ่มเฮียนเชียนตัวโรปราใจได้มีในทะเลที่จุ่มราอันไหนไปจอบคอมฟอร์ตโซนนั่งไงไปจอบกระไรสรูลไปนู่นไงนั่งชีวิตบรรดาต่อสู้จมวยนังเพียบแต่ลุ่มแบะต่อตัวตีบ้านมีในชีวิตนั่งริจิมราบรรดาแบบจอบจมวยน่าอะไรสู้ร้ายโดยเฉพาะไรสู้ริจิมราน่ะบรรดาบ่สงสู้มวยสมโนตีตาเปียธาสันเตปอดมีในแบบน่ะสันติบัตนั่งคือจิตชมุนในสิกดายสงบบัตคือสิกดายสงบคือจิตชมุนในประเด็นเปลี่ยนนั่งแต่มาดองสันติบัตสันติศพภายในยังและยังยอมมาปราจีสันติเพียบไอ้พีใส่นั่งเรื่องในครั้งนั้นมันเหมือนสังเครียมันเหมือนไอ้ช่างปัจจัยบันในเยปีสันติศพเปิดประกอบหรือก็สันติบัตนั่งคือท่าสงบมันตรำแต่สงบกันเลยแต่สงบสังขารเด็ดสงบกันเลยนั่นคือสงบสังขารมั้งสงบสังขารสงบสังกัตตะทว่า
สงบกาตะตัยเฮ้ยไม่คินเซตเจียไว้เซตนั่งอังเลธาเดากาตุกอีกอย่างนะเกย์กับปงตาแอมละแอมยังสอดในไออย่างนะเซตอังเลอ่ะนะคนสกจีนจ้าตัวเรียนนั่งไอทำไมตัวเรียนนั้นเป็นคานตังโควิดมาตัวสลายนะเรียนออนไลน์นั่งเจริญเถอะอดเรียนเรียนกันขนมค่ะขังแขวคละได้เรียนแข่งกราวคละนั่งเวกรณาบุ๋มปิงมันไทม์นำไปเมียนออกใบขนมกาไปเจียบทอนั่งดอลสังคมไอบานชราอ้นมาโยธาโดยมาเยขังเลอมาเหม็นจังวิธีได้นั่งเวซ้ำมันเอายังเวกูแต่เมียนไปเจอกับเจียบทำไมปัจจัยปอลในแต่ใดเลยกระนั้นวิจัยขังกลางโดยจิตสเปียนจำลองเทวอย่างนักดักโทเชิงปีกับปีนั่งเอาไปโจลแต่ดอลไปจีจวนยังนั่งไงบางยังอัตเมียนวิธีได้จึงการเรียนกับปีเม้นปัจจัยโจเชิงแต่ไปกับปีโจมาจำน้องครูบางยังแต่ไปเชิงไปครูบางยังตัวเอาไปจีจวนใจแบบอัดกาวด้วยโยตัวใจแบบอัดกาวยังไงเรียนนักเรียนจังเต้ดำไปเมียนออกบายเอาไปสอบเติมหนึ่งปัจจัยเกิดบัญชีเติมเนิบหรือก็เรียนแต่ยังดังปี subculture ว่าปะทัวจุ่มรอเซมในยังครอบในยัยจมูกขมายังยังยัยไม่ให้ไปยังตื่นยัยจมูกบอดเตะได้เกี่ยมเงินจมเนื้อนั่งต่ำเนียมต่ำหลับเซ็งไปยังยังกูในยัยยังไม่ยังอายุอ่ะเปียยังครอบยัยมูกขมายังตื่นยัยโดนยัยมูกเก๋เมียนไปคลาเวียเข้าคะแนนระเบียบจองตกหน้าสกัดได้ตกพลอยเจ็ดบ้างเหมือนนั้นก็เมียนระเบียบยังเซ็งคะแนนวิธีดอสไลก็เรียงเข้าคะแนนได้แต่มาเรียนมาดังคละจังได้จังบานป้องเมียนชโมธาปริสเตมาสารเถะคือตูนเมียนเนี่ยเมียนอปะนิสัยนั่นคือป้องเมื่ออปะนิสัยได้นานาโจจัดสีติเจสีกระดาษอย่างนั้นนะโจจัดเวทัวเวงทัวคลายอย่างนั้นใหญ่จราใหญ่ติดใหญ่จังแต้มปัญญาเรียงครวนนักเคยดอลสมัยปุตตะกาลมนุษย์เกสโบจีเชียนอะไรละมีในทันเนี่ยเลนเชียนนะปุ่เปรียมปุ่ไอ้นั่นคือกี่เอาต่ำไรดอลเนี่ยบานเชียนบานไอ้นงจังประเดี๋ยวเรามากรู้ปุ่องอัดสาวเท่านั้นเมนเทนเตอร์ปุ่องสาวคารุยพัดตกไปโน่ดิปัญไตป้องกับเต้าเมียนอ่ะน้องได้มาดองมาแก้วป้องเต้าปลาจังได้ให้มาสมัยนี้ก็โดยคะแนนได้เบอร์ซันจะยังจังสับสายเตอร์กันสังคมคือก็เต้าแต่เจ๊คละปีสังคมนั่งแต่เบอร์ยังเมียนกับนัดกฐายังเรียนกรณ์อัปราชบัตรจริงจะตกมาในไอ้เต้มาเรียนไอ้ฉันกับบ้านเนี่ยบัดเรียนไอ้ฉันกับบ้านเมียนตะกะปีไปตรายไปดอกอาตะกะทาได้ค่าไอ้นึกน้องกดน้องเตอไอ้เรียนเตอศึกษากระโดดปลอดเด็ดบ้านเตอไม่จะเรียนคอมพิวเตอร์ไม่จะเรียนสายเตยังงะบัดเตปัจจัยบางอย่างเมียนบ่มน้องน้องกาเตน้องกาสับสายตัวดอลสหกุมสมัยตำเนินนี้บ่มันเจ้าหนังเตมันเก่าเตนั่งไงอันนั้นสำหรับการเงินนั่งตอนได้เรียนก็ค่าได้เตะยังเรียนเตียนทาดำใบสับสายจังไอ้ปั้นใต้อุติหอทาโนเปได้ยังเจ๊จำได้จำเนียนคลาขังกราวจังเต้า
ngay cao dương mà nâu chưa lâu tiếp dương sắp tu vĩnh có bề miên chấm nét đăng nông ca ruột nơ thơm mấy cơm oi từ túc làm bạn đó kề đài nè bây giờ ngọt chè ấy xong chè ta thua chào tam chăm tam ta copy bên đằng sợi của mình riêng sợi của mình riêng chụp tu sắp kèm prap chụp cao sắp tu vĩnh tôi đã bị liền tràn cái mình ngồi luôn vừa chè sật mẹp sật ấy bạc lan cũng chè giống cái nào thì họ về ngua pe chứ tại giống ở riêng bên sông công khác ngua vào đó chát ba là đâu chẳng này bộ vừa ở trâu tôi vừa cọp một là bò say chẳng bị thả riêng nó về miền miền bị giao sầm mẹp tại riêng bị giang này với miền bị giao chờ nhà nên phần đất cũng phịch đào bò giống sợi kế thôi vì này nó cũng phịch ở nông riêng này cả đói do ảnh năng chưa sầm khăn ảnh năng chưa mồ than bò giống nữa không phịch nông chạp sục quân thịa phải bằng cùng lục bóng phí Campuchia cần nà xôm ô con lục bóng đã thơ ôi con nà rô kê đầy sọc khơi nông nông tục bàn con nà chìa mà nô srei mà nè đã tay tay lùi bệnh thiếp hơi khá miên kê đầy sọc lời hơi nông vùng ở chó con nà mình lẽ rương rao bích rô bọc con nà tế hơi có chóng chạy rùm lếch đò nét đà miên bánh hà đôi con nà sẽ đạp đài con nà nâng bà đầy con nà tăng bị điệp cả hơi lôi cả tục riêng khuôn mình xua nằm khỉa lại tại bộ con nà tự tu bẩn tục riêng khuôn còn tự tu bẩn tục thay con riêng tức phớng con nà tự tu bẩn tục bằng thần nghĩa kia con nà tình tiệp bằng rầm lúa phần tai mũi để dạ covid này con nà rốt xì khát tràn bật tục tiệt khmien prạ bằng thần nghĩa kia tiệt bị phía xa chỉ mũi quạt có quạt thả quạt khmien tiệt thơ ao con nà tôi chất khẳng bộ rùm tiếng quạt mình chế em là hai em tiết phơi oi còn nè cả đây pro can quạt khăng mưa tới nè chết khang ở đây pro pon kịp em là hai em surprise khu cầm nợ miền chiến chiến miền làn đò pro pon ghê lục bong ơi còn nè cả đây không chết tiếng dục tiếng thằng ngày mình à này chưa xem này bảo có không buông cái chọ đôi thằng này bị khăng lơ chẳng á miền tây khai dương bằng hai nhà phải em là em sweet nó thôi nè cặp bông từ tu tục nó còn lộp bịp thì anh em đôi kề sao thế thôi đôi kề cao tục chẳng ní xa xây nè tầm bay bình trẻ vậy được mà dây khẳng lỡ bật chữ tử tay bần top đi còn nè đạp lục bò móc ông bóc cơ hòm chọp đầy cỏ đách nông chật cỏ thủ còn nè lấy miền chật bật na cai prai kỳ tiền hời hay còn nè trở lại một cái khuôn ảnh vĩnh, rôm tam và cháy đầy khuôn miền. Bất chí sọc bật bật mẹn. Xong mình chạy thật quát mình mến, prai tư chỉ phải em là em hào của nà ôn ấy tê. Vương cử chọc mình đang tiết xong mình chạy thật quát mình chạy hào bộ phân thả ôn đôi kê đề. Bật mù vĩnh. Tại còn nà lên miền chạy bật cắn chú lô ấy nâng tiết hời. Tại còn nà có mình mến đó thật nạ mình khóa khoai ấy tê. Tại còn là khai chìa mà nó dù sạch cả căn tài bảo xá, tiền khăn ông cổ xá nâng ca nghĩa. Tiền ổn ní, bà còn là khám mê nó bạc này xài nâng thó, có còn là ruột bằng khơi như lùa này phọ, lùa này đài. Tại còn là riêng thô sốt mình chạy chăm sóc, tại còn là sản phẩm dù hay thử bàn, ồ, còn là xông ở côn lục bóng. Giả thụ của ôn sấy để bàn ai cỡ đầu ní, mà đó là thơm á, thà bởi thua bất chế miền thả bởi giói xâm rạp ca án hợp vật tỏa lên khả nông chí vật là bỏ ồn nâng này đôi đà lạc mà thả lọc bình dô là chắc miền bê khá cả nà vì mình toàn chô một đôi chí vật mên tế nâng vì mình toàn bổ ru đôi thả lao mê bần tay nâu bê là dô một đại hai thơ ai sập hiếp lâu chất nâng bàn thu sư báy à nâng bàn thua nâng bổ ru đôi cả bè đồ mà nàng đối bịa thà cùng tiêm tia là bỏ ớt từ thì họ đối quan chế hao ôn này đây và nếu bây giờ nấu từ tiêm tia ở hao ôn cứ giờ mẹ bà nàng ấy buộc con về ớt miên nó nong con về ba em huế buộc nong chặt con về ớt ba em nó rồi bây giờ chồng tia tập ba em nó rồi bây giờ chồng tia ba em pi bờ đồ bịch chẳng
rồi có dân chồng tia bà em bìm bà chù chẳng tại bây dân prom ôi bì chù chẳng vô tự đạ xà lòm chù cường vinh chẳng ảnh bà đòi thấy nhé bà thả tam là bìm chăng vinh đó nè mình tiêm tia ôi bà à cái miền bà em đây là cái miền bởi cái thôi mấy ở việc em nhận đấy bởi chưa thầm đã dân ta nâng bởi sợ từng mọt bởi đàm nâng bị chù chẳng á tại dân tìm tiêu ở việc em về bà bà bị play mà hỏi về chù sạp chẳng hỏi yêu với map bọc chỉ mùi cường cầu ấy chẳng tới được cái slom chù cường ấy chẳng tới về chăng anh mà già đồ bịch chẳng đấy đồ bịch mình tiêm tia ở bờ đồ bịch lưu hình đấy vận tải prau là bộ bờ đồ bịch nâng cái nóng cả rồi này để chạm bạch trâu thân em trâu ấy chẳng đại vật hiện chọt chọt ấy chẳng tới miền tây khá dân về thầu ca hồ về hiện chọt chọt chẳng đại tới chăng anh đại ấy tiệt là ba từng ở sân miền bây giờ bảo vệ đấy viên nào để dân ở che phở với em nước đức thế này tôi để dân yulpi là ba năng chứ ba yulpi mà nông năng chứ ba phở ba này mà nông miền lệ cả nè mấy miền chìm nén hàng ấy thôi ấy ban ra từ tam chìm này chìm nén nhóm phở ban chẳng hạn ban kia cùng hồn thông bán kia mình chạm bạch ở mình nông miền chìm nén đôi khné này không cùng hồn bờ chìm nén đôi khné từng ở cọt ra này vì thầu tập sinh cái này mình thấy sớp tám cà phân bớt sớp robot mình nô nô ai nên chẳng tại tục làm ba pleasure chất bao nhiêu nó bị chết ở trong sum tật tham mấy này trong thao trong hộp trong sweet ngặt ngặt tư của mọi cái chữ chạm nâng ai chụp thả buộc và hỏi ra hay thma ạ nà mô tình nế nâu ca bò trâu nâu phép pháp đồ no demanding cái cả tiêm tiền nó hay dùng prom từ tua vô nơ vậy để chỉ cả bật ấy mình trom ấy về từ chỉ prom mình là ngay nita after mỗi ngày cắt bẩn thoi cả ở Facebook tại bẩn tích vô bên một riêng bề abi thom bình ban chậm nè đắng vô bị khuôn anh hái sờ bài tiệt trong ngân hát với cả nô cô rể ní thay mong chán hai miền bền dục ngày tiết tại trong ngân hát liệt bàn riêng mùi ngày mùi clip đại tiền đại căn sự phơi bị thoám tu ra sắp ba clip mê riêng tòa trong thà karana kê như riêng mùi là hát đời xa mùi ngày chố về chọc chẳng khăn nòng tại mình miền chất bà mạc đề tiền về trong ngân hát bạp kê thà karana đề riêng kì sao chế đại ấy để riêng ở đây có mọi riêng đi để riêng là những riêng riêng trẻ cần là riêng đâu ấy thì bọn vô sưu ta còn là riêng đi cho nó lụa cho mình đi lụa nó mà ở đây mình cực còn bởi chăm mình bếp mình đang bếp nà tề và xa thụ chẳng á còn tôi thầm vào việc mà cọ phạm về nó nghe lâu phạm lại chia sẻ giấy tha thiên nặng và về về lìa việc bẹ phần đằng đại cụ đại cụ tàu ca khăng phơi mà đo mà cao cả thầm hà mày đến á rồi thầm như vậy nấy được vậy không bẹ đồ này ọt cú
phải chịu tổ miền cúng phải chịu bọt bị sọp xên tiệt thử thưa ấy khai chẳng hạn à Vulnerable song again lùm chạc rút khi mà nó chẳng ngọt nát thà hai đợt vấy bàn chìa mê riêng ở vị thóm video tì xàm bí nông YouTube rù bộ bò mát hai đợt vấy bàn chìa khi mà nó download màn bàn sọ khi mà nó xôn mà xa lì xàm xàm bí chăm mơ chăm nhưng mà nè cho tôi mở một đoạn tiệt chẳng chia which hay phải cùng quân chá ta ca riêng chăm bị thi sốt môn làm tế thầm mấy làm tế đâm bay ở vấy hơi bởi dương mình thơ ban rửa ọt đại tư chỉ mình bị thi rô bê dương mình ấy xâm khăn ngân chế tế đôi thà vì cao bị ca cổ rụp nữ bà rô tận ạ trầy vì ta bốn lời á nà dù cùng rù đôi chì bạn chắc kia tiêu dụng bìa mà chẳng tới ôi thật gọt miền ấy đã xâm khăn nó gọt tay tại nó gọt lực đó bộ cô lê gọt cổ rụp rứa có gọt ôi tiền này chẳng tới bầm bán phơ tiền thích đức tôi chỉ về mình sẽ nọc chất á tôi chỉ chứng bàn tôi tu phò lại chẳng tới bầm bán chai tiền đó nè đi nè nu ở cái bàn sọc là thế đôi thà sọc mà này ấy đối với mình prom không nên trắng á hơi giang tiết đời dân cổ rục và son ngay chân tới đôi thà về dân chục chi ấy môi khi cha trái được tập về trột cạt những cật thờ bồn đà liên rồi có bồn bạch chạm phum về để trột cạt thời nó cật bàn và mồ phò đấy cật thờ bồn rùm phum sờ bài môi tới muốn lục chăn ngay chân tới này hay bị chết ta khai mau mình ôi tầm miên ai chụp chơi mới dân nực hơi nhỉ cùng ôi à bị thi nó bị tư chi bị thi cao áp bằng men cuồng thì họ thắng làm thì họ đặt sra phật ở nhà nhai dân tứ chắc chắc còn đồ mau ôi cao chi của sở muôn lục chăn dân tư muôn lục sụt muôn tư bàn lục tê sna tư bàn chấm ran của sở chấm ran ca che đăng ấy chứ mà cứ thà bẩm non bóc con vì mình là cõi tê này bậc cao tổ bốn á này tại mình rương sông sẽ đây xuống sẽ đây mình này bên là đờ phơ dây chom chom tức mình nư ọt chọn đờ mình nư ọt chọn mèo của họ sầm thử sụt môn làng tê môn lục tê hay dân tư à bậc kênh cho han lục ấy dân tư cao sẽ đây xuống sẽ đây vì ọt cả là bị dồn ọt ọt cả bạch bị dồn mình nư mà nữ bạp tròn tròn đó chơi tầm sau vô chợ tụ đã chứng con mèo của họ xóm đưa ở rừng khai bần bạp mà dùng hết sức ở rừng của họ bần là vật thậu mà nóng trong em nữ tôi vọt này rừng ấy cái đó thì rừng bị thi ấy cái đó miền sốt muôn miền lục chăn miền lục tê nâng vật thậu mà nóng bọc con nâng cứ dân ở trong ở dân bình của sao thì hay xu thà cho bao giờ mình thơ bàn ọt bởi mình thơ với tôi chưa chừng rãi chẳng miên đi theo Phật Sa Sơn nó chừng rãi kềm háu thôi kề chừng rãi đó kề hào mà sụn muốn bàn bàn ọt ấy à năng miên đi theo mà dừng cận tới cận ngon nên thì mà chưa nâu ở Rob nâu Australia nâu của Rê nâu chân chân cho cái hông suy của hông suy ấy kề cho phần nâu và tập xem xét được ở rộp đôi xe nâng kìm đài muốn lộn xộn muôn mà đòn phòng nâng vì chừng rầy ngó bây nâng à dù dù lâu khai dân mà nước bốc ở lùi đã đặt à nà đi cùng lơ kê mà chứ nè bởi kìm hào anh cho xộn muốn lại chừng rầy ngó anh xộn muốn bà này bàn giờ đây xua xa đây ô chẳng hay thật xộn muốn bàn ấy mà chẳng dù dù tới thô vì nấy nó về khai tới chỉ bị thi cầm ở tới về lên tới chỉ thom mẹ vì nấy bật bạc cọt đấy để tới chỉ bị thi cầm chân tới hay dù dù tháng Phật Sa Sơn thở thở chăng mình thở chăng bạn tới mà thấy chừng rái á Phật Sa Sơn bật thở thành chăng chừng rái mỏng tôi là cái hào từ sốt muôn ở lọt tức ấy tới bàn kê hồ xi miền ba nam mình ở lọt tức nam mình tới sốt muôn tới trâu chuẩn rai chơi chuẩn rai cho anh nâng mình đạ đôi đạ mình đạ xa cái đấy nam mình thơ chẳng thâu chuẩn rai chơi chơi nam anh sốt bàn về ở chuẩn rai
đại không bị phục lộ nó kê ọt thơ ọt ấy xó ọt miên vật tử miên bột sá sá kê ọt ấy xó ấy miên vật tử miên bột sá sá ọt sốt môn chẳng rầy vậy chẳng đầm bây ọt chẳng rầy chú vật chào là ọt bột sá sá mong tớ à nâng xong ọt lôi sốt môn làng tế chế bình đấy chẳng mà gần thà đấy nó cũng cũng bật can bế thôi gần thà nó thà ấy kết đấy ấy có chừng rai ở ta kêu mình sốt chừng rai mình sốt chừng rai mình sốt chừng rai chẳng say cho tu chừng rai mình tên chẳng mình tu Phật sát sanh chừng rai cái ọt sốt thôi kêu chừng rai tôi là cái sốt ban ọt chừng rai bậc cao chừng rai bính ta các ba khăm ai nhớ ngỏ ngay đúng ban sốt muốn ọt hiền trong đầu tê ha lỡ lọc đào tàu bờ tê kê kla dương sớm mai này hay dương đào tập bờ tây cái kia, bờ tây đào cái ọt miền lô à, à mai tới, hay bờ tây từ ở rộng ấy đó, cái cầu miền bị thi lang tép và cái trục liên ấy thầm mà đá bao cái giống cái miền lô này sốt môn phong, mấy có cái ọt chừng rải, dương cần chừng tình mà, cho để dương môn lô máu với chừng rải mấy nè. Ất tế bà thua ở trâu đôi bóng non đang bỏ chà chà dưỡng Ất chừng rái dây chùm ra ơn vinh chùm ra ơn đôi của sao cái này muốn mau chơi chà chà mà hộp chẳng mau bị đám cái mình đầm bay từ tu chùm nuôi ấy phong ngay nó ngay cái thơ tiên đó chơi chà chà mà chơi bị xa mau muốn lộp mau xong xa xong ấy chân tâu sô thua a tâu hay xong tận yê thua tâu ập rung ôi lộp tê xa ôi ở vát khá chân tâu chim ra hơn đấy chim ra hơn dương cũng kết tha ọt sốt môn ọt môn lô về trường rai chết tha dương muốn đầm bay xịt đây chim ra hơn dương phơi bị thi đang đầm bay xịt đây chim ra hơn phơi chết là ò vẫn ơi bậc cao tha chim ra đòi ấy đó là chim ra đòi của sao tăng vị cách là ma sắc ca rồi ma tiên sơn chim ra chết à cọ trên bị nông chén hay coi đáp thôi đòi xịt đây chết là vô thôi vô là ban bậc kiên tiên chấm rán mà thay chấm rán bầu vừa tôi rồi à phân loại cầm đất đam để quạt bậc cao đó mà thay chấm rán thế anh mới là khỏi thế vì ở đôi à là một tia chụp liên si phật ở lô à la nó à nó ở chấm rán này à nó chấm rán là bài gì một bình thế nhé tới bầu cha cha dương phơ bầu dương vô bị bè đôn bọc quạt dương đang đăng tha có anh miền nam dương chừng rái vậy còn nam là dương chấm rán ở dương ban thơ tiên thấy nhé ở dương ban là xa xơ ở dương ban sẽ đáp thua nó phê nâng chịu ca là ồ nâng ngày xâm tịch nâu cổ rế kê thơ à kia lăng đập bi à mà rồi đập à mà phê bay tròn kêm đá sụt thì nâng ngày kể cả lôi bị phân nhiều tế sẽ cho rộp liền không chả cơ đồ nâng ai đâu chẳng ấy mà khẩn lợn chẳng máu ờ ông chả lòng đà thơ mà nó sẽ nàn đấy tế thái thái nó vẫn khẩn thạ hoàn dễ nàng dễ ở kết ở kết bởi nàng chẳng dân chụp thơ rứ thà bờ thơ ở trầm rán bạch thơ đấy mà thà chứ nè tại bờ thơ trầm rán cù tà thơ chẳng á thôi chỉ mà rán cua được thôi tam là biệt đâu cha cha dừng nằm ở dừng bàn chúc chung hay ở dừng bàn chun mà hôm hai đó cha cha chân con mau bị xa vua tham ăn thọp nâu tam chun là bắt bị muốn ngày nắng được không mình na đi lôi đi cãi phong đi thà ngày nắng tôi thà miên mà hôm miên mà hai đam bay đôi chân cha cha mau bị xa chung hay đó ăn miên kêu rừng sờ văng ấy để cha cha mau luôn này ngày đó giúp tâu miên cha cha mà vuông xê nhé nắng ai miên khla tại vì thà cha cha mà hô miên và xong miên này miên này miên cường sụp băng miên này bể bực bể miên này chẳng về lo đại mà cứ thà lo đại và pin này và bật thó lục màn này vậy mỗi cầm mấy ta ngày muốn chẳng thà vì miên và pin này và bật thó để trở lại xa hay thà áp thì đẹp chẳng á, đây là o lõi dân trâu đẹp xa đại viên mình toàn sầm máy đứa thao viên prong nâng bạch bong hơi ở
ọt ai ra xa bán này là bó bòm rong bát bó mình ai ra xa bán này hai ba mình bắt để ru về tế viên bắt chân mà đòi à là bó bởi kì nâu pinh dùng mà nâng ở đấy à vì đẹp thức ở đấy đấy bắn bởi viên mong bắt á viên mong bắt hai á viên mong bắt hai á ọt thơ ấy xó á viên đang bắt chân viên đang bắt chân chân thở bạc để ru bạc để ru mình này thà cài prai thêm thôi ấy khá đã là bao vậy khá chân tờ à, hay vì bao việc khoác hát chuẩn nói đây mình toàn miễn từ áp bị vọt từ miễn bay tầm nặng áp bị rẽ bạn để rút áp bị vọt năng chẳng hay pháp bật thô muối muối để dân để dây nẹt sờ lạnh pháp bật thô ấy muối muối dồn bị ắt ở nơi đào bảo vệ phong hay vật thọ bẩm non bảo vệ nằm bay dịch đây chấm ran rừng ấy phong cùng với an ấy thằng bị đôn ta thế vô phải giỏi bị đôn ta dương nằm ngoài bàn mà còn trong bị vô thả mấy anh chẳng là men còn là thứ tám ấy thà thứ tám thả mấy bạn dương thứ tám chẳng men chấm lái thầm thính anh đứng thứ tăng ta bị đôn ta thứ tám chẳng hơi bên ta sưu tập phải giỏi ấy men còn thứ ăn phải giỏi chứ vì miền này vì miền phải giao bóc quát còn thơ còn ruộng nâu mũi khnề là xa khnề mau sau còn đông ruộng mà nề mau nữa bóc quát chỉ vì miền phải giao ấy nó không nắng ấy vì môn mau phần tây bờ dương mình vô pi phải giao đằng tế phải giao đằng tây bán đòn nẹt đòn tì dương chỉ nẹt thôi nó ở bàn phải giao vậy vì nâng ban phải giao từ lỡ bóc cô để miền sơn đan chỉ chọn được chờ nó không sa sơn nó không chìm nưa nó không bập bênh này nâng đại kỳ vô một ví dụ ở dân thật đối kê sở lãnh sạc sạc kê sở lãnh và bật thôn á tới chìm mục là bỏ bỏ kê tì chẳng á vì chẳng ảnh ở dân nè thơ nâng ọt bàn phòl bởi dõi ấy nè ca dô đăng có màn bàn phòl bởi dõi dô đăng ở ca sạc đây sọc nông krom kru xa bì ở ca nghe để dân thơ nâng có ọt bàn bàn là mà dáng ca chưa khấu hay ngó lôi cả thật vào nó hay còn là nông chất thắng anh ban phơ tam bảo vệ này tiếng đây mình đang lùm o bảo vệ này là o tà na phải không cần ban là thơ tam tà vào nó với mấy đi chìm ráo nó ban ấy tụi uất kế u tia ho thả lấy kế mau sầm phe tụi cuột kế chìm môi nằng bo được tê dừng trong sắp sai vấp và thua bao giờ nó ở kiện đăng với cái suy thật the meaning at the này về là mạnh hay paul và giáo về là mạnh tụi vô cái tham ấy ví dụ tham ấy, ô khẩn đặt phơ tăng vị đào màu nâng, ok màu cầm trôi dân cả mình cả đấy. Chân mình chôn chiết đam đời chớn, quát miên tại áp bì rẽ tại khoa ca áp bì vọt, ori chìm ra này. Mình tha nơi nè đây, và tây ô sơn ly này cái đó chôn chiết đam ori chìm ra này. Một đo ngày nay hái quát nâu tà ruột tà là biệp quát, ori chìm ra này. Tôi kia chôn chết phía tịnh chân ta phải bắt thật kia ôi đầm lây ấy cơ bật mến bắn ra bảo miên tệ áp bì rẽ khóa ca áp bì vọt mình đây chìm ra này chôn chết đam nó Australia này cơ đau chôn chết đam nó New Zealand cơ đau ấy thay mình đây chìm ra này mình đây chìm ra này thiết bất ca đài bộ phép bảo ra dưỡng bằng ca chì vạp ở thua bằng ca chì bộ phê này cót bằng ca nông xa máy tùm nớp xa máy nụ chẳng á cứ chia sẻ máy tầm nớp sẻ máy nu tại vì khai chia sẻ vật thọ bồ ran khai chia bồ ran sẻ mẹp dân sẻ máy ni chẳng bàn dân trâu miên ca áp hỷ hay nâng ca bạc đề rốt áp hỷ vọt khá ở xa rốt 8 sẻ máy bò dân tới 8 lùm nom bồ ran bò dân bàn về đi chìm ra sẽ là bạc cái đó chìm riêng cái đó men ra xa tới tùm rung nâng môi đi chìm ra này còn tới dân tới bà châu bà lưng đào bà dân miền mà hào ri chỉ mua là than này dân tới dân đi buôn chị ấy có bán này còn tới ở bên miền tầm rung đám trên pi màu ri màu dần đây chỉ tầm niêm bà dân đôi bọt chỉ mà riêng chân chứ nghe nhé cái là biết bọt chân cái miền bà lưng bọt chân cái nấng cái tay bọt thay mấy cái chân có chung chăng mấy cái đó có cái miền tinh nông à bà lưng bọt bọt cái về nơi chứ tới bà sọp tá mà à bà chơi cái vị trí bà chỉ bọn này dân có miền này tầm rung đam bao dân đã lõ cứ tầm rung hào rì anh nó bọc mai mà này ngày mới chìm riêng bị đám đang đi buôn bao chị bọc mai mà mình cho vào lưng hào rì chứ anh sẽ đạp tới đôi bọc đằng bọc mai mà
tại ai lê cho mỗi sớm mai tầm nếp cho mỗi bàn bàn vì ai bà cút bà chê bàn nâu ta tập bèng bê ơi ta đái lắm là nó tốt tớ bằng khăn ta về thầu miếng thầm mấy tiết bàn về trời tam tầm rơi cả nè chẳng bàn tập bèng bê vì miếng trao tầm rung à ta tập bèng bê mùi nâng sẽ đạp nè bà lòng lệ mùi nó tầm rung hẹp xê nhìn tích tử đạp lúc ta xin dịch một rô xa rây giật thế đó tùm rung xe nhìn tích tử sẽ đạp lúc ta bà chuôn nó tập bèng bê nó xe nhìn tích tử cái những viên miên tròn tùm rung chẳng nên ta mua vậy tại dưỡng ở khóc đào một tích nó tăng vào tổ khôn nè thế tăng tập bị chạm máu gọt miên tròn tùm rung lên cô viên miên là tam cấp bạch tam tùm rung lên vầy đinh miên cấp bạch đinh tròn tròn ấy là nấy chờn hay đấy bạn chứ thả mấy bạn bạn bình miên à bẹp đình trăng hả bẹp đào cả bách được à mà lực tập bèn bè môi cho được tạm bớt việc khả năng miên màn được không tăng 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 chẳng mà tập bèn bè ơi đập bè cái đào cả bách tăng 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 thấy những cái thay mà cái thay cả bách bị vừa rồi số ta anh nó bình miên đang bình cắn thầm miên lập biệp sầm máy cái hạt thảo sở mai tầm nớp sở mai nô cất che vì vót chăng á cất che miên là tầm ruộng đào mới cất miên đào các bạn chăng á chăng bạn bị tiệt chặt và chi chôn bàn nè sẽ đập bàn nó về miền tận đại này chăng bè đông nè và bờ thôn nè sẽ lập bảng về miền là xa tại tận đại này cứ trâu che à bị rẽ hết che bạn để ru vía ở việt toàn sở mai anh về tàu ruồi bây giờ tục ta tận đại thế dân ở miền nông cô ca bay nâng tế dù dù à cha nó bật chân mà bát miền nào bật chân ở hà linh mong nâng vô bọc cái thâm mây tầng đôi cho một đạn tầm mong mà lưu ưu tì hò thà đôi nâu tàm vọt chẳng dương là xa ta chả vì muốn ở ta chú chân nam dương lên bọc cả xa anh cho chung tiên bọt ấy nà nấy à ta đà chẳng là dương ọt cái ta đà dương ọt hên cái dương ọt hiên bật thảm đào pe mà nốt từ tua do à bà chơi cái bị chia tham mấy bà rầm thẹn bạch đầy bình là vót đúng sao ta chán chừng phú ấy phú về ọt vì vót luôn về ở toàn giờ cào đời chán bật chừng cho bọc cái tầng ọt bật ở linh đó mà nè chẳng mà rồi sao lực tự chất đó nè bà cao đã so khám ai vì môn bà cao chìa li môn nè vầy tam công chìa tơ ấy ấy trầm li môn nè còi một tiết bà cao chìa Unicode nè phở miền phiếp nghi sửa khá nhất đô ta bị thi đó đô ta bị thi thơ mất vầy à so khám ai nó ở chính bằng tay nó không xùm nấy à so ta đại nâng ai thơ mà bất chìa cao tơ sao mình tên vì ca khát khom prang prang ធ្វើឲ្យមានអសនៅលើអេបសង្គ្រប់លើកុំព្យូទ័រលើទូរស័ព្ទលើស្អីស្អីហ្នឹងហ្នឹងហ្វេសប៊ុកថាវាមិនតាន់ល្អឥតខ្ចោះឲ្យមានរបៀប grammatical ដោយអង់គ្លេសប៉ុន្តែបាទថាអស់ចាអស់ចាអាហ្នឹងឃើញទល់តែយើងយួរវាឲ្យរត់ឲ្យតាន់សម័យអញ្ចឹង chúng bạn là so dân nơi ai trả bàn bây giờ nơi túc ta lơ sực rực nơi túc ta lơ say say đúng ớt vô mày một vay lơ à là bỏ tầm nơm đi thôi mấy châu mò nè nắng miên ta ăn lấy miên ta so xí đúng hay bây giờ ớt miên so hôm mai dân lốt nó lơ nâng cát vì miên chỉ mà được ấy cả vì vậy ta so kể thôi nhé mà bất chỉ đang trong giây tham ấy được thả ôi đầm lại ca khát không prang prang bỏ quá đó để còn ai thưa ôi à so khmer nó ai sẽ xây ban nó lơ device same same nó lơ internet nó lơ xây xây ban đồng ót nó nè ở cha mà cậu thà nó chỉ bay đông nè sờ lạnh và bật thua men sờ lạnh ta sờ rất tê men này cứ sờ lạnh à so nó độ bị sờ rất một đã lơ computer nơi tại chỉ à so khmer từ đại nè, ở cha mình tên,
ແລະຕํรงໄດ້ມັນເຈັກຮີຈຳລើនນັ້ນໃນສະຫຼັກລັດນັ້ນໃຫ້ເຕສະນານໍຕະເທສະຫຼັກລັດນັ້ນຈັ່ງໃຫ້ເວລະອໍສໍາລັບສະໄໝມົນແຕ່ເວມັນລະອໍສໍາລັບສະໄໝນີ້ເດໃຫ້ເວຍັງມັນກາຍປ້າຍເວມັນຕຽງເວຫມົດດັກຈຸມຫນ້າລະບົດຕໍານຶບນັ້ນເຕເວນັ້ນອາດເລຍອ້າຍຕ້ອງອໍອາດມີສອນອີ່ຕິດເດ nhưng cái này miền sầm nô mũi trong su thật ta ở vây đại hào tha propốt và thô và song prúc trong cái này bàn đạp bộc côn mùi rúp đại bần yol thá và song chỉ côn nè sọc hái tụ búa cứ còn tai chỉ sầm mặt để song nâng và thô đại miền được nâng và trai về đó cọt bần yol cứ chia sầm mặt để thô hay cọt bần yol chỉ tra ơn tiết tại trong cái này chạm mình bán từ trong cái này một su và ông trong cái này chơi mình đo lại miền ca yol khó từ មានពេលខ្លះការពន្យល់អត្ថាធិប្បាយវាមិនជាខុសតោះអីទេបានគាត់ថាតើធ្វើឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងដើរទៅណាអញ្ចឹងអានឹងសំខាន់គាត់និយាយថាលោកសង្ឃហងៃគោអ្នកស្រុកមានអីខុសហើយក្រំតែពន្យល់ធោះ សិក្សាធម៌នៅក្នុងបត្រៃបិដកនេះជាសមតិធម៌សមតិធម៌គាត់ថាដែរអានោះអានឹងក្នុងន័យហ្នឹងហៅថាបរិយត្តិធម៌បរិយត្តិធម៌មានន័យថាធម៌ដែលគួររៀនគឺត្រូវរៀនដល់ជុំវិញណា ហើយបយលយ៉ាងណាយើងហាមឃាត់មនុស្សអត់បានទេទោះបីជាយើងលើកពីស្អីជាពធោះស្អីជាបឋងប្រសងស្អីជាពុទ្ធនិយាយឲ្យត្រូវតាមគម្ពីរក៏ដោយប៉ុនសំខាន់អាសេចក្តីសន្និដ្ឋានហើយនឹងទឹះដៅរបស់អ្នកនិយាយនឹងចង់និយាយថាម៉េច ចង់និយាយឲ្យតម្លៃឬក៏និយាយបន្ថោបបញ្ហាក៏លឺវានៅតែនឹងទេណាដោយប្រត្រៃបិដកអញ្ចឹងយើងអាចថាប្រត្រៃបិដកអត់ប្រយោជន៍ក៏បានស្អាតយើងថាដែរហើយបើអ្នកមិនដែលរៀនផងមិនដែលយល់ថាបិដកនឹងមានតម្លៃមិនផងហើយទៅសារថាបិដកនឹងសំខាន់ណាស់មិនដឹងសំខាន់តើណា បំដារៀនផងបិដកអត្តកថាណាឧទាហរណ៍ចឹងគេថាអូទៅរៀនអីក៏ពីដីកានឹងគាត់អត់សន់មាត់គេនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងមកអ្នកបំដារៀនគាត់អាចនឹងយល់ស្របថាអឺវាអត់ប្រយោជន៍មែនប៉ុន្តែគាត់រៀននៅទេតែសម្រាប់មនុស្សខ្ជិលផងឃើញសភៅច្រើនផងកុំថាឡើយដល់ទៅរឿងបិដកអត្តកថាដែលច្រើនអញ្ចឹង សំបីដល់ឡើងគេថាទៅរៀនសាលាធ្វើអីមិនឃើញលើគេបញ្ចូលទេទៅរៀនទៅអីបួនដល់20ឆ្នាំហ្នឹងវិជានឹងទៅរៀនទៅអីតាំងពីថ្នាក់ទី1ដល់ថ្នាក់ទី11នឹងទៅរៀនបាក់ដុបនឹងទៅរៀនទៅអីទី12នោះទៅរៀនចំណេះចំណាញផ្សេងៗទៅរៀនទៅអីគ្រាន់តែមកកាពះរស់ទៅហើយចាំទៅរៀនច្រើនម៉េះនិយាយចឹងវាអាចត្រូវដែរណា វាត្រូវតាមកំណត់អ្នកខ្ជិលហ្នឹងមនុស្សអ្នកខ្ជិលស្រាប់ឡើងពងបាក់ធ្វើលំហាត់សឹងអីហើយក៏ពងតែរៀនបានខ្លះហើយអត់តន់ចប់ទេនៅក្នុងពាក្យកណ្ដាលពងបាក់ឧទាហរណ៍ចឹងស្រាប់ទៅជួបអ្នកយើងទៅរៀនទៅអីណាចប់ហើយខ្លះទៅលក់ដូណាត់ហ្នឹងខ្លះអត់ទៅយកចំណេះហ្នឹងយកទៅធ្វើប៉ុណ្ណោះ ខ្លះរៀនចប់ច្បាប់ទៅលក់នំប៉័ងហ្នឹងអញ្ចឹងរស់ស៊ីឲ្យមិនស្រួល
Số ta trâu ấy, với ai trâu đấy. Bờ chỉ vượt dương dương trong bàn thẩm và nắng dương ở trong trẻ hồng. Với ai thấu giờ mẹ ở trong trẻ nữa. Đôi này dây bị rương và trai bị đọ nhưng cũng sao mà khả năng sẽ mặt thì thua nè. Mên dây chân kia ở con trâu ấy nè. Mẹ mà nó chẳng là con trâu, cứ mà nó chẳng riêng năng đó mà. Cũng chẳng sẽ hợp hồng. Bàn kru ở trà nà mùi thà chẳng mà. Ừ, xong riêng. Mạch của bạn. Mày nế, dây đó được tình nông. Nên này. Khơi, thấy viên miên ạ, ủ tìa hò sạp ngô, nẹ khá còn đai riêng. Chọc diploma mấy phong của rô si lụn nế, lụn nô ở lâu miên lan chi rô tập thô. Miên rô tập thô, hả chẳng. Đó khơi chăm phong ấy phong, ư, chờ riêng. Thôi được nè chứ. Chẳng vì sạch nở lỡ nẹ để dây nâng ao đầm lái rư bằng thọc đầm lái chẳng dây tham ách tha đâu bằng tay à sức đây thoát ra là than bọc con nó còn dây và sáng nâng chẳng và sáng nâng chẳng họ dân để dây tha lúc xong họ ngay con nẹ sọc một búa nó tay bởi dân để dây ôi là ó của bạn này ưu tì hoa thăng công bạc can chờn bế bố nẹ một búa nó con nẹ sọc cả ta miên kể lại đôi tịch nia ta cái này là lúc bắt đầu bán dân ạc nó mô tình yêu tư. Cái này là phương bán dân thật đăng thả nâng kì lê sát lúc. Công bật canh chẳng phê. Dân này dây bí cho nói không ạc hạt đấy. Có vấn tế dây tới chùm ràng của sọ. Cái này. Dân mình bằng cơn. Cà bật cảnh. Hai dân chơi bằng tôn chất chơi đẹp thật lẽ. Cái này là lúc thơ bán. Mình lọ. Dây ca bất đức này. Phần môi này dây đầm bay bằng tháo. Người tiết này dây đầm bay ca ạ nó cực nế. Hai ạ nó mô tình nế vô chẳng nói lò. Cái nhé. Ất bạc đề xa thế thả lô. Chứ cô nẹ sọc nóng về Ất bạc đề xa thế. Giờ mai bà bút có lô cô nẹ sọc đi thật khả nế. Bà bút khu nãy có cô bọc bà bát bơm bì xa đấy. Ờ bà bát sọ thô tình nẹ đấy. Mên côn bà ân mà bì nè. Vân xùm khánh. Dương ôi tùm lại thảm ách bê dương dây nó ạ. Những tháng bộ bột nâng côn mà nữ nâng miền đây ở cha chẳng có bàn tha chẳng tha được bộ ăn côn mà nữ mê nâng à lời bạn đi sàn mạch bàn thà bộ ăn men côn bộ ăn men côn bộ prung mê nạ bộ ăn côn mà nữ nâng miền bà miệt đá cứ bà niêng ấy sở rệ mà hà mì dìa mò bì về tạ hạ nó cố về tê và ta hạ nó cố ấy thì áp sát cho mối bà bát sật thô tình nẹ mà nử sật tình mà nử nên đây nâu ruộng rẹ kia thòm mà đá cao côn máu cứ sật thoạt nâng ảnh khỏi máu bánh trinh bua trong dây dừng dây bà bát bà bút á dây bà áp cả bán dây sao sao cả bán bởi dân trong dây bà áp dây chạy bà bút ọt bò thì sật tê cao máu côn mà nử bàn máu bị tức cam bò mà nử đây chỉ vượt về ọt bò thì sốt đôi bẹt hàng cài rồi lâu lưng dần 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 bạp cao mau nó không nó cô là à và sạt bay nó sất cả sậy sậy ong có rẻ có sậy sậy là băm miền mà hay sậy nằm họp mơn điện và lộc bộc bạn cam mà côn nung sậy sà bay nung này chạy chạy on hơi bàn thờ anh tụ bù ấy giống nè ưu tiên hơi dừng dây bạp dây bàn ta trong bạp dây bàn hay chẳng mình ạ mến bọn cao mau bị cà rùm sừng vạc bọn mà nữ nâng cái cao trên chìa rùm mà nữ màu nâng đôi kê đôi ai nhu nâng cao mau bàn phê rừng chiệt chìa đẹp chiệt thị mò rà nạ bàn tổ bùa thơ lô bàn khơi sẽ chạy thô tứ. Bạn cái hào thật bút đào bà bụt nông. Bạn khuyên bò đi sọt ấy bị môn máu bà lộp bốc bạc đồ khả nế. Nóng chẳng dây bà áp, dây chẳng thật. Hãy bà bụt mùi bà kếp xế, bà kế sợ bò đi sọt mò bị thàn xù nông. Nhưng bạn dạy tôi ụt đôi kế à nông, bởi kì chẳng ụt chẳng. Vấn đề, nì dây rương tà đá thật bà ông chẳng mên, ấy chẳng mên. Có vấn đề đôi ca chú chứ. Đọc bị phụ giang mấy cái đôi.
ឲ្យ តែ លូត ផុត ទឹក ខ្លាយ ជា ផ្កា មាន រស្មី ល្អ ហើយ ធ្វើ ឲ្យ ព្រះ អង្គ កើត ជា កូន មនុស្ស ក៏ ពិត មែន ប៉ុន្តែ នៅ ពេល ដែល ភ្ងា ស្មារតី លះ បង់ កាម គុណ ទាំង អស់ នឹង ហើយ ត្រាស់ ដឹង សច្ចៈ ធម៌ លះ កិលេស ខ្ទេច អញ្ចឹង ពី មុន កាល នៅ ក្នុង វាំង ដូច ឈូក នៅ ក្នុង ភក់ អញ្ចឹង ប៉ុន្ត ដល់ ផ្កា ហ្នឹង វា លូត ផុត ទឹក មក មក នៅ ប្រកាន់ អា រឿង ដោះ ពី ភក់ ទៀត vừa mình tới chụp ca lõ được dừng dây bị lục xong chứ thả côn nè sọc cái đôi ấy cái đôi ôi ta tăng chật buộc và bật lõ dừng mình lại uống thầy dừng côn bẻ côn prum mau bị nè côn nè sọc năng hái lục sao mày phép không đai côn tây và đà đây côn nè sọc đôi ta khăn nè miền bình na đai côn nè cào sọc men côn nè sọc đây dương ao chúa ta song tăng vị ngũ màu nó biển miền tây chân để dây rương đôi khi ta đại sầm khán thật ta nẹt để dây nắng cầm phong ta chọn lơ khôn ai bằng áp sát tha ban nóng rứa con để dây ở dương che cất che bị cha na mình thoi ca bậc căn che ạ nam mô tần cho nói lò bao dương để dây thang lục song sao cô nẹt sọc cho bà put cô nẹt nè bà put cô nè anh nẹ có phụng giấy nó côn nạc kì chạy chăng thôi vậy nhá nẹ giấy thả năng với mình là o tế đó hay nẹ giấy nó côn nạc kì hả vợ anh ao đầm lấy từ lỡ ca vô từ lỡ ca áp bị vọt luôn cái nhé đôi chia vợ anh lơ cầm pì lô thì cạ chẳng đòi ba bậc cam bỏ lô cái na này mui máu thời lục cro mình tên mà chỉ vượt bỏ lô nâng cao nó không nông tật cô nẹ xong tiền hay còn đại ban ở hai cái mà fail phong bạn chụp pressure bot tới có pressure là bot độc oi bu bu không tụ ban bát ban tiết bị bạn cam lộ bị cạp về bạn sợi bot nẹt từ rồi chẳng hạn oi trong khói ban chăn bằng em chạy mà pe lắm ấy có phải là tiền tới lúc ban chỉ phải là hòn tiết đó là anh chẳng bị khó chẳng ngon thì về để xua bì và đại sản thị bỏ lốt và ông tha lốt mình và đại sản thị tế lốt và đại nạp biển hay bị khó và thật chốn nó lúc chẳng ngon tha ý lúc mình đi say ban chỉ bè rà hôn ức có lùm bạm mấy và ông cao mau ức có dọc dơn mấy cao mau nó không tự cô thọc tiếp hay sắp để tư chìa bàn xâm rạch chẳng á bàn phở ông trả bà kia tha môi đài liệp thiệp dạ tha sang sẽ phịch bà lấy ở cần nó tha bà ca chúc tành đọc chinh bì cả lấy mình xa hát chìa thò mà đà bần tái nếu bế để lút phót bí cả lấy mình sẽ ạ nâng hói nâng tư chìa ca là ố bò để bố đời bố đừng khăn bố có là ố khăn có là ố tiệt ca chủ nâng vẫn cả lấy việc đó hoát ra đi chân đôi mà nước cao bí cả lấy nông bí ná có cao trinh ta bí cả lấy nông đây nè có vùng dây và áp lục xoong nâng cái đó có cao trinh ta bí cả lấy mai ấu đưa được khăn nông anh nhìn dây bí cao đấy nè bí lấy vào đại xoan thị thế à cun còn chấm hướng xây bọn ta bật chay ở cao nó cứ lại sọt mỏng bởi con mình miên tầm rệnh nâng khá thế về khá miên hướng ban chỉ vượt dương màu nâng thế miên thế bọn ta ăn nâng chăng có chăng ta vì nãy tôi bạn để sạch hủy chá dương dương trong tôi xong cao cả lãnh bò đi sọt mạch bởi dương miên cái lại đây nông bọn ta
đôi ca chúc mình ai rơi tí đọc ban còn tại ca chúc lụt hốt tất cả nà mó từ chịp ca à... đài l... mình cua bà can đào tí cao tiết đi hay vì dân ôi tự dụng ca chúc máu dạp là dân tự tội ta ôi ca chúc đọc bị phụ chẳng thỏa mặt đáp ca chúc đọc bị phụ chẳng hay nâng tụi tê chẳng tần mình có lại anh chẳng á đài l... đài l... bọn ông lớp tự sao cả lại anh chẳng dân cua tự dụng đài chẳng bàn tha ra kê này giấy kê này giấy hai bộ non kê kê mình chẳng tự sao tự tha bàn nóng tê bàn kê giấy chóng à mà vô vì bộ non này kê giấy nóng đời đời cái đời prum chia là sâu đấy rồi có sao mà nhập pho là sâu đấy mà về chăm cho bà cái lại đôi chút sao mà nhập pho là sâu đại prehrici chọn bán ôi bỏ ông để giấy bị phân lý xa mà nạp bản đề bạch phân lý xa mà nạp bản đề bạch á lúc chọn khởi thật ta bỏ ông ai bảnh nhát xâm đại anh bảnh thật ta cả buồn nâng vì miền phân lý miền phải dò giấy chân đầm bốn bỏ ông thử tiên ở sấy để kịch chạm vô sân ban vợ ông sầm đai từ thô chữ chữ tiền buộc buộc tiền à vợ ông lấy ưu ti ho thả mà rí ưu ti ho thả bỏ ra mình nhé cứ chỉ cả sự co thầm mà đá hái thọp phơi ca nghe bầm ra ơi bà rì chì chua sai ơi bà rì chì ấy chẳng tới phơi ca nghe nào này mũi ơi bà rì chì thì thầy chân ủ bỏ bởi địa chìa. Còn máu cót có miên chất nơi náy có một bố chìa phí khẩu chìa xa mạnh nạ. Hồi miên ca sắc xa đôi lỡ ô bỏ đề bạch đôi lỡ ô đôi xấu xa mạ thị bà nhà đúng không? Miên cây lỡ ô, miên vị cha lỡ ô, miên vật tây lỡ ô. Hay cổ rục bỏ đề bạch nơi sắc khá bọt đôi lỡ ô từng rùm nó không sát từng lại tất thà cốt xôm xua tư mà hà rì thà bêl mà hà rì chụp bì khẩu nụ đại thlop chì nẹ bòm ra rò bò bà ổng ta bà ổng nư hái bò rò nụ tự thơ ca bòm ra oi bà ổng tiệt tế bà hà rì chìa có chà lai thà bò bứt bà ổng đòi chùm ràn bà bọc cù nụ bạn lẽ bằng phết chìa khởi rìa viết hãy một căn phết chìa nẹ buộc miên ca bà bật là o dạng ni đôi đại bà ông xâm đại màu dạng nắng cua chìa ti chìa đạt là dạng nắng nhóm bà ông mình trâm tay mình hào tự chua sài oi vinh tê tại nhóm bà ông nâng xâm bè hãy thoai bà chạy buôn tiệt phòng nâng cần nộp hóa này cao bạc để bạc thân ạ xa lắm không? Ở tầng dây đo xa mà thị bà nhá này dây thâm tập bạc để bạc thân ạ xa lắm bà rìa chia tha mình trâm tay mình hào vô tổ bà vinh tế tay khi nhóm bọn bài chia xâm bếp nâng thoái bà chạy buồn tiệt hồ thế nhé nhưng dây đầm ná nâng miên cơ hội ấy bỏ ăn heo thế bỏ rò nâng mình men trâm tay chia cỏ hoa thơm mà đá đây cỏ hoa thọp thì nè bầm ráo bỏ sợi đai bầm ráo bỏ kì hay xua sợi đai nâng toa mà đây vấn đề bởi lục một bùa hay cỏ rô để bạt đòi là o hái ta sợi đai nâng heo từ prau vinh tế sợi đai tham mình trâm tay mình heo từ prau vinh tế bỏ ăn cách để khi bỏ ăn cua thôi cua tay sầm pe nâng thoi bồng cúng hay bỏ kinh bỏ chạy buồn thịt phong cái nhé chẳng nẹ bùa ná về mình mò bì cù nẹ sở đốc xùm khăn nẹ anh dễ nâng chong bằng áp rứ cơ chong nè dây bình vô lợi về canh tại bàn lọ lào dây bác bàn mặt bà nhà đi hãy có miên nẹ vô sở đốc để chả đánh này bố ta
đức kru dân dân cổ rốt thay chỉ kru dân mà dân to thắng kru nâng âu mai kru nâng phật xa nâng à lâu đức xâm đại chú nạt chẳng dân cổ rốt xâm đại chú nạt đại chỉ nạp rạch bởi dân tam bộ vật dây máu bốc lúc phật xa to là cháu tại dân cổ rốt lúc men cổ rốt rương tà cô lúc phật xa rai ná lúc cổ rốt dân cổ rốt xa đai bỏ lâu ta dân cổ rốt vi rập hiệp bỏ lâu ta thấy nhé tại vì dân chồng phạm ô xây cái đôi đạch xây cái đôi ạch xoay đôi tờ kênh dân chồng phạm chẳng có mang bên Việt Nam mình xoay mà đọc bọc bọc nó có ổ bọn tết đôi xa côn ở thô bỏ ông bỏ ăn một tú là cả đây xa nâng hà là lửa mộ bỏ ông nó bê bỏ ông bỏ chuôn nó sẽ cạp tê với xong một tù là vô từ chào là bê để thật lệ chiêm thật lệ rồi hận rệ rù ấy mau nâng bỏ ăn xong một tú là vô tớ nâng mến vô tớ thăm ra tù là mà bỏ ông hàm thà bê tê bê rê cũng phương chăng ấy rồi bỏ mình nước lần mình là o tê tại tê bê rê thật lần xa là bỏ bỏ ông cơ ốp cục tự tì anh nhỉ sao ta sẽ cái đây là o ta để cái group nâng mình mới pro chiết pro tro cô lại chẳng á hay sở hạ cùng xong đấy có bộ phận mình tự vô côn tê và đa và ân và prom nam một bùa đài hay bậc cao chưa tê và đa ở bùa đài chẳng xong đấy ăn miên côn và ân và prom nam một bùa cao tê miên tầm manu nương này hay manu hiện đang hay côn là sọc nương hai vì thế miên tại là o mình là o nó à nâng lời dân ao đầm lấy hay nâng cao và bật ra được to luôn bảo lộ cái nọ nâng chẳng chẳng tham ái khem yên sức tự ham mình ao kia này dây dằng mày té tham ái cơ ran đây này dây chỉ hai paul xem đẹp dương đừng o khem yên nóng nát để dương miên sự thi hơi khla khla riêng tư riêng ở yul tràn tịch tư riêng abitom hay miền pe dừng mơ và sâu kla kla tư miền hạt miền pol miền ca chơi sầm nua bỏ vào ong kla kla đừng bây ở ca yul đăng nơi về can để chấm rán chăng ná chăng giấy mấy giấy à sập thom pa để rụm nâng chân mau là mấy cơ dân mình cao tục ấy đây đừng hay thoải chăng là dây rương môi đài ngày tí đọc của mối này mà từ từ rộng vì anh nâng cái mơ khơi chỉ rụp hẹp bài mấy thầm mình đang ngay thầm của khám yên mô tình ạ hiệp ấy thả hố bàn từ chân ấy rõ tê thầm thà vì con tay chỉ càng nghe mối để thầm kích thả cua để thở để thầm kích thả dương ruột nợ khăn ông bị phục lộc tại mũi miên sức sở rây phép khăn ông ca cổ rục chìm nữ ấy xinh xinh của bệnh mến là bò ấy ấy dương ách phơ ôi viêm mên lê cốt đôi khăn ấy ách bà tu tâu bà này nâng mà nước bà cao đó mến bà cao đi tại bởi dương vô mê kia bà cho mô chá lô khăn ấy mà cứ thả về ăn chương mê kia mà nô mê kia mà nô kia ôi miên miền à bà con phở đôi khi ở internet miền internet cái phở đôi khi trong xã ấy gặp phở cá đây thấy này trong xã ấy gặp phở cá đây ai cả xa xa khó khăn nữa luộc khăn nữa anh lấy cột khó khăn nữa bà con khó khăn nữa vì mình phải chăng khăn nữa không mà nửa nè bà cá cái ai phơi ở cái system mui worldwide dân trên mau sẽ tập prehne prehno bên ở chỗ luôn khnề, về rồi thôi cả mỗi khnề mình bán, vì mình cả đấy. Này chẳng tham tư nè, tụi bay miền tây về lia tụi chụp, sầm đại, bạp nâng cửa bật men, bên tây về men chỉ riêng, dân vô bộ Phật Sa Sơn à tụi coi kệ thế men này, nó không nay tha đầm bay thưa relationship nâng ở việc close, bên năng anh thế. Thầm ai chong phơ ca dù mùi nè tầng ngọt khá nè nóng đầm bầy ấy đầm bầy cặp bói côn cháu nóng chá thầy chá lúc khá nè dừng mơ kê
nẹp sọp xài kì nư khẳng lơ kì ách thơ ca cho mùi khả bàn cùng riêng thô rư cổ can sát nà bạc can đa dịch đầy bạc can ngân nó nâng chẳng hãy tư ní cơ thma miên nông niêm bọc luôn ánh chế côn bọc bộ phụt tư nó ạ tư hãy tư nông đau sân tam chơi lột tam bè vỉa bọ yisù lọ ngọ accommodation nó tam bè vỉa lột vấn đề thma tư nông niêm ấy là tư nông niêm bọt bọc bộ phụt nông niêm bè bà rộng mạc rù bọ thma cứ bè ra mà xàm bụt tôi chắc hắn miên tôi ngu tức liêng bạp ấy đấy tôi nâng đòi miên khuôn dường mình tôi miên tầm một ký nè mình tôi đó trồ chẳng mong ạ đấy tôi nồng niêm chìa bà bà rộng mạc rù thầm mà miên tôi nè tì ấy tê miên tôi nè tì tần này anh ấy tê vâng miên ở cả cái môn tớ có tớ có nồng niềm thầm niềm tầm nàng bộ phụt bởi cái trong rô rương là tầm nàng xây với nát hả ta mà tầm nàng bộ phụt tầm nàng nó mến sực hai vỏ ấy nè côn sợ bỏ vỏ ông chỉ côn trâu bỏ vỏ ông đã bắt đầu tớ nó nồng niềm nó mà hên dây tầm bứt nó nồng lịch khách nì môn bỏ kê nó nồng ở trên đá nó cứ represent Cambodian Buddhist Community tầm nàng xã cung Phật Sát Sra Khmer bản thân đại xã thầm á vì khám yên tầm này nhảy nó khăn nông tầm nàng dạy tế thầm á để dạy tàu với ọt khóc miên tầm nàng vô bút nâng ai vô bút ọt bạc căn thầm á đây thầm á đăng thà bệ xa mà xa mũ bút bóng ọt bạc căn thầm á đây thầm á tự khăn nông tầm nàng chia sở bỏ bóng đã bắt nói vì cái xu tư này tí cứ tư tí kì bị khổ thầm mình bị khổ national my nationality is bị khổ màu tầm nàng là nà kì tầm nàng sẽ công bỏ bộ phụt này phần nâng ấy phần tế mà thà chẳng thà việc cô ta đọc bê về lý để nẹ xa xa nà từng ở nâng khó khăn nha đổi tết thệ, khó khăn nha đổi ca chưa, khó khăn nha đôi xây xây cơ bật mến bằng nơi cô ta dẫn thơ ca mũi khăn nha đầm bày our planet đầm bày phục để dân ruộng nơi nâng từng ở khăn nha nâng ở dân miên bê lần dây chạy đồng lệch bọt bì sao vô mà để dạy môn nâng thamai chôl tay kháng interface kháng on tra chùm nư ấy ấy nâng kì ôi tầm lại tự lực kà mân bỏ cằn chẳng kà ọt aon kà dục dùl bù vì chì rương đáy à rương chùm nư khó khăn nê sà sà khó khăn nê mà nâng mơ mô khăn nê mân tròn nâng bần tay kì bạc kà interface nâng đâm bay ở dân ai thua ca cho mỗi khả nếp bàn nâng là business change build strong friendship nâng là dân gần là build up new relationship chỉ friendship chỉ mất tập hiệp tập bản năng ai hồi ở thật mà nâng miền mô tận nạp hiệp miền tầm này như ấy từ chụp sầm đại kế nó mà không miền được đói này miền tê nè dù là tham ăn sẽ kê tàu nó tham mà ăn miền này này mà còn đăng mạch bàn cái invite tham tàu đây hay tàu nó để tham ăn miền confident miền tầm nục chết miền là hàn tàu nó cứ tầm nang nó khủ thông bỏ thơm à cứ bệnh xa mà xa mụt hãy không nốt mến tên tàu có tầm nang khả mai dược đài nóng chất á chất nó cứ chồng ở cái school khả mai dược đài
bởi dương ai plap đồ ấy bán có viêm ai plap đồ chiêm bởi dương bán này hồi chỉ bắt bị sao thầm ấy thầm chong xe tự can bị phụp lốt thầm áp chong dễ được ạc rõi bởi dạc bê cả lo máu dương tay này dễ rương đầm bầy ở kì chùa dương dương tự đó phép tạp bị rương on mà đòi tạm thầm lư máu đầm bầy tiên chùm nam ở rộng bọc kế tôi phép tạp bị rương dương on dương chè dương chọc dương và cro dương xung kriêm dương chè dương cho ôi cùng dạ rương ở đất tạc cao thầm on dễ mà tôi xây lịch hận môi từ đấy mà ổn dễ bị rương ôn tại thà dương cò sông mọi kê mọi chú ấy mà anh dạ dây trăm thà bần tọc vì bộ khmau rồi sạch bắt tới dương cùng phong tại cài prai sạch thà nập hiệp thamay mục mọt thamay đâm bay ở viết sổ tam mà sổ gọi phê vô bình dạy cảm nữa dương dây tục ở kê khlát dương đấy dương châm phê nà hiên tôi lên sọc dương chúng ta ăn đi, ăn dây pay cái đấy. Mà dây ở cái scroll bị phết sros ad bao dương, dương miền bắc sát, dương miền bắc bắc thua, dương miền say say, ở cái scroll dương tam rồi vậy này mình, ăn miền tụt ôn hướng của bạn nè, ấy nè, ở đây, miền tụt sông cái đây ăn được cái đấy, ở đây, mà có chồng nhà chỉ bỏ được miếng đấy nhưng châu tư cha ăn rồi chết đấy mình cua ta ôn pi rương có ba à có ba pi na có đắng hay sầm mai đây có lon tao bị đắng hay tao về đây cái chăng đắng mà chăng đắng thầy dương miên cô ca ấy từ ngày khỏi à rương bị muôn mau và vật xa dương mà thầy cái đắng hay sầm mai sai sập chân nam muôn này nó phần à về đây dương cua chay lấy cứ dương trong cái scroll dương trong ở vị ở cái sợi cái nông internet cái có khăm ai mong á cũng ôi sợi tức khơi trình tài này này chúng nó anh nói với tôi là dương từ ngõ khăn em dương xài bị bỏ dương ngày chân ngày nắng tận nắng ai bồ đề miên dạng này tham toàn xài đấy chia sẻ đây nhưng mấy bạn hòa xài là em toàn cạn lắm mà toàn phô ấy đúng không nè để chọn đăng thà tầm nào tôi đăng dạng mấy tôi là ngày mà tôi đo mong dạng mấy mà xài chẳng môn ngày nào mà đo tầm mà thằng ấy tôi tham xài đây chẳng á chia sẻ vào để chờ chậm mở tầm mấy tôi tham thà tôi nông đá mình không sai xài mới đây thà tầm nào tôi can Europe tập năng thơ ấy khác mà toàn vậy phần là miệng nó mũi cào phao ca khuôn ấy chọn từ bớt sạt Rome, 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 nên cái này lý sử lòng thọt con á. Còn vậy trong cầu hay miền chăm mà ấy nó. Ngày tự đo nâng chồng ơi nè, chú nó straight away tôi nâng mong miền phê mà xì lòng. Nâng phép môn bàn phần nâng, phần là cái chú tôi bàn bán đằng này. chẳng phần nâng cho, mình bằng to tiệt tế. Sắp đã cầu ní, thầm à nâng mình bàn xài màu nâng chơi chẳng ấy sắp đã cầu ấy rồi nâng nó phơ tùm nào nó rộp ấy nó bắt tập sọc mùi tiệt bàn chơi xùm nô được thầm à đà chứng chồng đăng dàng ná thầm à xìa xài mình xài môn này cứ tự đo ná xài đo nâng tập vào này rồi cái lô dây môn tới về something change chân xong chọc ca sọc xài ngày nắng bình nắng vào xong mascara lấy nắng chấm ran polish